Tere tulemast kuulema saadet Täitsa Pekkis. Mina olen Katrin Hindrikus. Ja mina olen Kaido Kubri. Täitsa Pekkis saates me räägime erinevate põnevate ägedate edukate inimestega nende eludest ja asjadest, mis lähevad elus pekki. Ja kuidas nad sealt läbi tulevad. Ja, mis nad ja mul tuli just meelde, et meil oli tegelikult teissugune intro algus. Meil oli ju see, ma räägin jälle Kaido, kes mul on jälle lihtsalt juhe on kuskil vales stepslis nagu või lihtsalt mitte stepslis lähedal. See on kõik, me alustame Mihkri kaati niimoodi, et Täitsa Pekkis saates me inspireerime sind elus tegema julgemaid valikuid, jagades edukat ägedat inimeste pekkiminekuid. See, mis ma praegu hakkasin tegema, oli meie eelmise hooaja intro. Okei, aga sest nüüd saavad nad mõlemad. Vaad meie saade on alati nagu see üli võrdas. Eks siis nagu, et saavad nagu eelmise hooaja alguse ja selle hooaja alguse. Me võime hakata looma järgmise hooaja algus ka, et nagu, mida need järgmise hooaja saavad. Mis arvamis need saavad järgmise hooajal? Ma arvan, et veel rohkem sellist vürtsi. Vürtsi? Meil on puhe mikri sees. Me oleme tänase saate salvestuse ajal. Tule vaata meid YouTube'is. Jaa, oleme Tartus. Kaido kodus. Ümber nurga. No, Tartu on suht Kaido kodu ja me oleme suht ümber nurga tegelikult meie tegelikult eelmises kodust, kus me praegu välja kolime. Aga see on põhimõtteliselt jah, paar sada meetrit ümber nurga tegelikult ainult. Jaa, nii et meil tuli siia selline pop-up. Pop-up studio, nii et aitäh Navin ja FitQ selle studio meile rentimise eest ja me saame siin natuke seda kasutada, et teha võibolla ka tulevikus mõned saated Tartust. Nii et kui sinu kuuled meid Tartust ja sul on oskused videotöötluses, oskad kaamerad kasutada, et meil oleks tõenäoliselt tulevikus vaja kedagi appi siia meile seda studiot püsti panema ja siin regiipuldis olema, et just nagu tartlasi. Ühesõnaga, kui sa Tartust ja sa oled videomaailmas, see siis please hit us up. Meil on siin vaja. Kaido eriti, ta tahab siin siis meeste saata kõik hakata mägesid valutama. Otsime siit Tartu metsades kõik mehed ülesse, kes siin leida kõik on. Kõik mehed otsid metsast otsid ülesse või? No, ta Tartu on. Lähete koos palgometrikuga metsalid. Võrreles Tallinn, aga Tartu on ikka mets nagu selline. Ma ikka äärest rohkem saan aru, et Tallinn on ikka selline kuurotlinn ja nagu selline mingi pealinn, siis Tartu on nagu selline, et tuled kuskile maale. Aga Tartu on pigem siis kuurotlinn või? Tartu on nagu maakoht nagu selline. Maakatele. Väga hea, kui sa muutsid Tartu, siis palju õnne sulle Kaido just ütlesid, sorry, aga sa oled. Ma olen terve elu Tartus elanud, Tartu on jumalast äge maakoht, mulle nii meeldib, mulle meeldib see, et Tartu on selline rahulik, mulle meeldib, et ei lähe nagu niimoodi hulluks ära kätte. Tallinn laieneb igas suunas kogu aeg nagu ja läheb järjest nüüd suuremaks ja kriisimaks ja siis Tartu on nagu selline, tuled siia, siis vaatad. Ikka sama nagu, et vahepeal nagu mingid tänav vahepeal muutub ja siis kõige suurem teema nagu suvel on see, et kas nii-öelda nagu seda vabaduse puhest, et nüüd peaks ikka kinni panema või seda ei peaks kinni panema, et siis see on nagu see, mille ole nagu tartlased nagu vaidlevad siin, noh, Tallinnas nagu muudutakse linna osasid ja nagu suuri magistraale nagu ühes ja teises suunas, nii et ta on tore. Aga minust on Tartu täiega, Tartu linn teeb ka täiega head tööd. Siin selle nagu arendusega, et muutada nagu hästi kuidagi nagu, ta on nagu hästi inimsõbralik linn. See on mõnus on olla siin. Just. Ja nagu ikkagist ülikooli linn. Siin on ikkagist tarkus täis. Nii et kui tahate nüüd taspidi meil tarkusaateid kuulda tarkad inimestega, siis stay tuned, siis nüüd hakkavad Tartust tulema. Vaata mõnikord meil nagu see töötab, et me lihtsalt hakkame rääkima ja siis tuleb midagi tarka, aga vaata mõnikord nagu ei lähe. Ja samas see tookord ikkagi see Patreonis meie see kakashow oli. Ütleme, et inimestele väga meeldis just see osa, kus me lihtsalt rääkisime mingi täis nonsensi ja oli lihtsalt lõbus. Lihtsalt oli lõbus, jah. Et ongi nagu võibolla nagu Kaido seekord vähem tarkust. Rohkem huumorit. Ma mõtlesin, et ma räägin midagi tarka nagu kahe, aga nüüd on kui error. Ma oskan neid tarka rääkida. Kaitsud pane huumorit, mis see siis ei on. On tõsi. Tunnen, et nagu mingisugune sekundid jookse peas, kus nagu inimesed lihtsalt panevad, okei, 3, 2, 1, ma enam ei viitsi kuulata. Unsubscribe. Unsubscribe, nagu, et
Tartu editionid kohe nagu kunagi. Või siis oli see, et nagu, Kaido, kuule, su eelmised saated olid nii toredad. Nii normaalsed, nagu, nii normaalsed. See oli nii normaalne. See oli nii normaalne, rääkisid juttu ja. Ja siis nüüd vaata, mis nüüd juhtus, mis see 2023 suga tegi. Kuidas niimoodi sa üldse julged tulla siia eetrisse? See on nii tore, see on täiega äge teekond on, et kui me salvestasime siin kunagi selle esimese saate seal septembri alguses. Kunagi. ages ago. Nagu, no praegu on täiega selline tunne, et üks aasta ei ole mitte üks aasta, nagu, no üks aasta on nagu vähemalt 10 aastat kuidagi. Nagu. Et see, ja, et see, et see 4 kuud, mis siin praegu on kogu seda möllu olnud, siis see 4 kuud tundub vähemalt mingi 2-3 aastat juba nagu. Mis saad aru, et no, tegelikult nagu, ta on olnud 4 kuud. Nagu, et, no. Alles alustasid. Alles alustasin. Ja siis just vaatasime, et tänaseks on olnud eetris 6 podcasti. Üks on meil salvestatud, mis ma ei tea, kas jõuab või ei jõua enne meetrist enne, kui see saada. Ja, enne, mitmega on juba saada olnud ära. Ja siis, et see on nagu päris äge olnud, väga äge teekond on olnud, et siin keegi just iluti küsis mu käest just nagu selle sama, et no, kuidas mul sellega läheb ja kuidas, ma, nagu, kuidas see nagu siis tuli mulle üldse ja edasi. Ja siis ma ütlesin ka, et noh, tegelikult nagu kogu see podcast tegemine on väga suur hüpe mulle nagu selles mõttes, et nagu väga palju rohkem nähtavaks ennast teha kui kunagi varem olnud, et ma olen nagu pigem alati nagu nautinud seda, et ma olen kuskil seal kulisside taga, et jah, ma teen nagu palju ja ma teen, noh, mõjutan hästi paljusid ja teen suuri asju, noh, teen just teen täiega nagu suuri asju, et aga mul on kogu meeldin nagu see, et noh, et las need, noh, see väline osa nagu on kuskil nagu mujal. Ja siis mina ise nagu, mulle meeldib see, et ma, mingis mõttes meeldib see privaatsus ja meeldib see, et oh, nüüd ma lähen koju ja siis on nagu tore, et siis keegi ei tea, kus ma olen, enne. Või kui ma lähen, istun kuskile välja kohvikusse, et siis ma lähen istun kohvikusse, siis ma lihtsalt olen ise kohvikus, enne. Aga just siin paar päeva tagasi ka istun Tartus Revalis, enne, ja siis ühel hetkel nagu tuleb kõrvalt lauast naine, ütleb, et tuleb, et tere, kui ma siis tahtsin sulle öelda, et nagu tulult tagada podcasti. Tegel! Ja siis ma olen nagu... Kui tore! Nagu väga... ma mõtlesin, et mingi... Miks sa mind tuled segama Reval? Privaatselt tunne ei näe, et siin on nagu jääma süün. Ei, täiega tore oli. Ja nagu jääd äge on nagu see, et no, seda märgatakse. Et inimesed hakkavad just, et nagu ja näo järgi tunnevad siin tõrain, jah. Ja see on täiega äge, et tunnen, et kuidagi tunnen, et kõik see nagu ikka nagu mida siit toimivad õigel ajal, aga see, et kõik see kogu see podcasti teema tegelikult tuli väga õigel ajal ja täiega olin valmis selleks ja kogu see ettevalmistus selleks kõik need eelmised aastad ja kõik kogu see endaga töö, mis see nii on nagu tehtud, et tunnen, et praegu on nagu hea koha peal. Kõik see on toonud siia. Ja siis, kõik need 20 aastat enesarengut. Ja noh, nii tänulik nendele kõikidele esimestele saatekülalistele, kes siin olnud on, et alates seal Kristjan Unamägi ja Margus Vaher ja Igor Rothschild, Palba Vernik, Erki Kaikonen, Martin Pukspuu, Sven Trubelt ja Mihkel nüüd. Ja ta teeks siis nagu nii tänulik kõigile nendele meestele selle usalduse eest ja sellest, et ta tulid ja rääkisid minuga juttu. Tõesti, kõige suurem üllataja minu enda jaoks oli Palba Vernik. No see oli tõesti mees metsas, kes tuli nägi ja võitis nagu. See oli lihtsalt nii naljakas alguses, kui Kaido mulle pitchis Palbot, siis ma nagu panen Palbo Googlisse, see oli Palbo, ma täga armastan siis, et täga musu. Ma siis panen ta Googlisse ja ma vaatan nüüd, oh my god, nagu mingis... Selline abemik mees. Wow, ja nagu noh, pole väga mingit nagu sotsiaalset kredibiilsust või mingid nagu noh, mingid, nagu kes ta on nagu mingi, aga okei, usalda Kaidot, vaata, ei hakka iga asjaga kogu aeg, mingi, aga mulle ei sobi, ain, ja nii, kui Palbo meile stuudiosse uksest sisse astus, no siis ma lihtsalt sulasin ära, kui mõnusa, meheliku, ägeda, sooja energiaga ta tuli meile sinna stuudiosse. Ja lihtsalt sootavad Palbo, kui sa ei ole kuulanud, siis lihtsalt please kuula Palbo saadet. Et ja just, et nagu kuidas iga saade on olnud sellise erineva dünaamikaga, et just, et nagu mingid asjad nagu püüame nagu ette läbi mõelda ja mingid mõel tahaks nagu justkui plaani teha ja tahaks mingidest asjadest rääkida ja need asjad, aga noh, tihti peale see ei läinud plaani päraselt, aga kuidagi kerisid ilusti lahti ja nagu endal just nagu näen ka seda, et ise saan alati igakord midagi ja siis noh, pakume siis selle käigus kuulajatele ka. Teks siis väga äge teekond olnud. Aitäh sulle, et nagu teega... Aitäh, Kaido, et kohe tulid. Yeah. Mu kõige kiirem värba, mida terves elus. Mingi 7 minutit. See oli nagu kiire. Pool oli ka selles, et Kaido lihtsalt hingas. Jah, et Kaido lihtsalt kuulas ja see, et teeme ära. Üli äge, täiega. Et praegu nagu lihtsalt kõik jookseb ilusti.
et väga lahe. Ja siis kõik see, mis nad nüüd praegu muutused, mis me siin läbi teeme, mida sina siin läbi teed, mida me siin täitsa pekis läbi teeme, Egertiga, mis teil on toimunud ja kõik see, et noh, nii äge, kuidas sa, noh, samas jälle kuidagi mingis mõttes nagu vaatad, et noh, ma ei tea, mingi koha pealt võiks vaadata, et justkui, et mingid asjad läheb pekki on ja siis samal ajal nagu vaatad, noh, saad juba aru, et noh, ma ei tea, kuidas, aga mingid moodi see asi kõik nagu välja peab jälle. No, kuidagi, kui mingid asjad tulevad, jah. Et lihtsalt tuleb välja öelda soovid mõtted ja siis unustada see ära, et kuidas. Mm-hmm. Ja lihtsalt rääkida inimestega. Jaa, meil on stuudio. Ja mäletan, ja kuidas ütlesid, nagu, et no, ma ei tea, kui me nüüd kolime Kalarannast ära, nii, et noh, nüüd meil on vaja hakata stuudiot otsima. Nii. Ja siis ma, nagu, et, ma ei tea, ka, et no, mul tunne, et tuleb. Nii. Ja siis nüüd sa ütled, et Tartus ja nüüd oleme siin stuudios kohal. Ja siis see on nagu, et... Nii äge stuudio. Ja kus sõrst, no nüüd praegu me tõenäoliselt panimegi selle põhimõtteliselt mingi meie kahe saate jaoks üles selle stuudio. Jah. Egert tuli Tallinnast kohale. Me oleme siin lihtsalt mingi terve, mäleta, mis päeva me siin olime, mingi terve õhtu panime seda stuudiot püsti, mingid valgused asjad, särgid, värgid selleks, et mul oli eesmärk, et kaidaga üks saade Patroni ja kaidaga üks saade siis kõigile kuulajatele. Mm-hmm. No. Ja siis nüüd saabki tehtus. Jah. Worth every second. Aga Kaido, mis kui me enne rääkisime sellest huumorist ja kuidas sina arvad, kui oluline on naljal üldse huumoril, mis roll on sellel meie eludes? See on nagu selline teema muutus ka minu, sa tõete karaks, et ma püüan järgi jõuda. Mis roll on huumoril? Minu jaoks nagu huumoril või nagu loom, ütleme, et noh, mul taandub kõik nagu sellele loomise teemal on, et ma näen, et nagu loomisel ja üldse elu kogemisel on nagu see huumoril on nagu täega oma koht ja minu jaoks nagu see huumor võib-olla võrdub rohkem nagu sellega, et ei võta elu liiga tõsiselt. Et see koht, kus ikka pekki minema veidi nagu on see koht, kus kas me hakkame mingid asju liiga tõsiselt võtma. Ja seal, et minu jaoks nagu see huumori meele kaotus võrdub minu jaoks nagu sellise klammerdumisega või nagu see, et me klammerdume mingit asja külge või me hakkame mingid asju nagu liiga tõsiselt võtma. Ja mind on nagu päris palju aastaid kannud ühe mehe Wayne Dyeri selline lause, et ta ütleb, et noh, ingliskeeles oli siis, et be open to everything but attached to nothing. Eks, et ole nagu avatud kõige suhtes, aga ära klammerdu mitte millegi kõige. Ja siis ma mäletan, kuidas ma algul olin nagu, noh, veidi, noh, ei saanud nagu aru lõpuni, et mul on nagu, et noh, sest et ta ei ütle seda, et ära klammerdu mõne asja külge või mingit asjade külge või nagu enamus asjade külge. Ta ütleb, et, noh, et ära klammerdu mitte millegi külge. Ja siis ma mäletan, kuidas minu loogika oli, noh, et ei, noh, kuule, mis sa nüüd ajad siin, et noh, mingit asjade külge oleks nagu vaja klammerduda või et noh, mingitest asjadest oleks vaja ikka nagu kinni hoida. Aga et mida aeg edasi, siis seda rohkem nagu näen, et mida rohkem sa lubad asjad voolamisse ja lubad nagu loomisesse, siis tegelikult sa lubad nii-öelda selle füüsilise maailma väljenduse nagu pidevalt nagu sellises nagu suremisse ja taas sündi nagu ja siis ta muutub ja nagu ta loob ennast jälle kogu uuesti. Ja kõik see, mis on nagu päris, kõik see, mis peab sinuga jääma, see tegelikult taas loob ennast kogu aeg. Eks siis sa ei pea kartma milleski loobuda tegelikult, sest et see, mis on nagu päris või noh, see, mis peab sinuga praegu jääma, see taas loob ennast ja see, mille aeg on praegu minna puhkusesse, siis see tegelikult läheb puhkusesse. Et eks siis see huumorimeel või nagu mingis mõttes nagu see nalja nagu pool on nagu, et ongi see, et ta aitab nagu meeles pidada nagu seda, et mitte võtta elu liiga kramplikult, mitte võtta elu liiga tõsiselt, mitte liiga tugevalt nagu kinni hoida. Sest et noh, me teame seda, et kui me surume midagi liiga tugevalt nagu endale pihku, siis ta tegelikult nagu voolab meil sõrmade vahelt nagu välja. Ja see on nagu nii huvitav, et kõik teavad seda justkui. Ja noh, et kõik on seda klišeed on nagu piisavalt paljud inimesed kuulnud, aga ta on, noh, ikka tahaks. Mingi osa tahaks ikka nagu, tahaks nagu kinni hoida. Et noh, et ei, ma ikka sellest ma ei lase ole. Minu oma. Ja noh, kõige suurem asi, millest me kinni alati tahame hoida, me tahame hoida kinni oma identiteedist. Või mingist viisis, kuidas me ennast oleme defineerinud, et kes mina olen. Et see on ikka oluline, et kes ma ikka olen. Ma ikkagi pean teadma, kes ma olen. Ja siis, no kui... loomulikult, sest sul on juba lapsest peale hakatud neid kihte ja kogu aeg peale laadima. Ja need on nagu hästi olulised, need on hästi olulised, et näed, mina olen selline. Mina olen podcaster. Mina olen podcaster. Ja siis ma küsiksin su käest, et noh, et aga kes sa siis oleksid, kui sa podcaster ei oleks? Siis ma...
siis ma oleks mitte keegi. Ja. No õige vastus. Vabandust, Kaido, nagu. Olen, kas ma jälle koolis niimoodi. Vale vastus. Niimoodi. Kats 0 punkti, Kaido 1 punkti. Sest sellest, et ta tõi välja selle, et ma tõin vale vastuse. Ja. Kaido juhib. Punkt. 1-0. Kaido juhib 1-0. Jaa, et eks siis see esimene reaktsioon, mis meil tekib selle peale tihti peal, ongi see, et kui ma võtan selle mingi asja ära, võtan selle mingi identiteedi osa endale ära, siis esimene reaktsioon tekib, et noh, et aga noh, et siis ma ei olegi mitte keegi, justkui tahab tulla selline mingi dramaatiline osa meis. Jaa. Kas ta ütleb nagu, et ei, kui see on nagu, ei, ma nagu, siis ma, no siis ma ei ole ju keegi, kes ma siis üldse olen? Või kui ma nüüd, või kui sa mu selle arvatad, siis ma nagu justkui hävitan kõik ära ja siis ma teen, noh, siis ma olen nagu, noh, kui, siis ma olen nagu kõik see miski muu või nagu kuidagi nagu selline hästi dramaatiline osa tahab selle hetkel järgi tulla, vastu tulla. Aga noh, see on lihtsalt meie alateadus, kes on harjunud mingi osaga meis ja ta on sellega väga mõnusult ära harjunud ja siis kui sa ütled talle, et mis siis kui ma nüüd enam ei ole see või mis siis kui ma ei ole enam nagu, ma ei tea, sellises suhtes või sellises töökohas või selline inimene või ma ei tee enam selliseid tegevusi, nagu ma olen varem teinud, enne. Et siis tegelikult on okei. Okay. Jaa, me ju just... kui ma salastasin Patreoni osa, siis me just tegelikult rääkisime ka samast teemast ja muutuste loomisest ja kuidas me siis õpime. Kaido tõi välja meile väga head sellised neli sammu, et kuidas meil alguses on siis alateadvuses mingid programmid ja kuidas me siis saame neid hakata nagu yeah. ümber muutma mõnuselt, et see sai tõesti jälle väga taaskord Fire Patreon. Jah. Et ta kutsume sinna Patreonile La Familia Familisse, nagu La Familia Familisse. La Familiasse. Mina ütlen ka, et La Familia peresse. Ja see on mingi La Familia. No, ongi nagu pere. See ongi pere peresse. Ja, et nagu meie pere peresse. See on umbes nagu see, et ma ei tea, kas seda uudis kuulsid, et Macaulay Culkin, ehk siis see poiss, kes mängis seda üksinda kodus poissi, et ta muutis oma nime ära. Oh. Ta kui ta tegi, muutsime ametlikult oma nime ära ja siis ta, kui ta kujulutas selle välja, et ma nüüd muudan oma nime, siis ta tegi tegelikult konkursi ja ta nagu lasi inimestel välja pakkuda, et mis ta nimi nagu võiks olla. Ja siis nagu üks valikutest oli see, et, noh, et ta põhimõtteliselt teata nimi samaks, et ta oli noh, et Macaulay Culkin, et üks variant, et teata ikkagi Macaulay Culkin. Ja siis tüüp tegi põhimõtteliselt huumorit, et tema siis põhimõtteliselt oli, et ta siis pani oma keskmiseks nimeks nagu selle. Ehk siis põhimõtteliselt tema uus nimi on Macaulay Culkin Culkin. Põhimõtteliselt on nagu mõtlen, et see kõlab täpselt sellisena, nagu, et ära võta elu liiga tõsiselt. Võt see on tõesti nagu, võt see on krutskeid täis vend. Et nagu lihtsalt nagu, et ei, aga ei, see on ju, vaata nimi on ju kõige suurem definitsioon, mis meil on. Et noh, ikkagi see on ju midagi, mida enamus inimesi, noh, et ikkagi, noh, kui sul ikkagi sünnitusmajas niimoodi löödi nagu otsa, et siis nii peab olema, nii. Ja siis nüüd pead ülejäänud elu sellega ringi kõndima. Ja siis et, noh, mõtta nagu, et noh, ma ei tea, kes sa siis oleksid, kui sa ei ole Katrin Hinrikus. Noh. Mõtlen, et mõtame selle suht ära. Noh, et ütleme, et sa oled näiteks mingi Tiina. Okei, okay. Nagu no judgment mingi Tiinade suhtes. Kõige suhtes armastame kõiki Tiinasid. Aga siiski nagu. No näed, on, aga ei lihtsalt, et ma vaatan. Aga samas. Noh, no who knows, on ju. Võibolla sa oleksid väga äge Tiina. Võibolla jah, siuke nagu Tiina Turner vibes. No näed, Tiina Turner vibes on ju, why not, on ju. Simply the best. Simply the best. Et, no ja siis ongi, vaata, kui äge oleks elu, kui sa saaksid lubada endale, vaata, et kui sa lubaksid olla Tiina, või? Ja lubaksid olla nagu oma identiteedil, nagu mingi, noh, mingi osal oma identiteedist nagu surra. Ütleke nagu, et noh, näe, ma, noh, aitäh, noh, jälda, ütleke, aitäh see nimi, aitäh, et sa oled mind teeninud, aitäh, et sa oled minuga olnud, näed siin 10-20, noh, ütleme, noh, okei, 20-30-40 aastat, on ju, et nüüd ma luban sul minna, noh, võt, naistel veidi teie tuleb see nagu abiellumisega, on ju, et justkui nagu seal ka nagu mingis mõttes saadetakse oma neiupõlva nimesi minema ja nii, et ma mõtlen nagu jumalast äge, nagu kurat meister, nagu, noh, mehed võivad ka, aga vaata, kui mehed seda teevad, siis see tundub natuke imelik. Yeah. Või noh, ütleme jällegi ühiskondlikus mõttes, vaata see mees peaks ikkagi olema nagu selline, ei mina olen see raudvara, mina siin oma viin oma nime edasi on ja siis jaa, noh, ühel õigel mehel ikka, ühel õigel mehel peavad ikka pojad ka olema nagu, kes omakorda viivad nime edasi ja see on, ja siis mõtled, et see on ikka nagu nii 17. sajand, et nagu, kus on nagu kuningad ja kellel on nagu, nagu poega vaja selleks, et oma nime edasi viia. Jaa, aga kas see natuke ei ole ka selline minu arvates vähemalt tore traditsioon? No täiega on. Et noh. Et mingid traditsioonid... Mingid traditsioonid nagu võiks nagu olla, nii, mingid asjad nagu kannavad. Tule traditsioonid, et sul on nimi. Ja, et meil üldse Kaido. No. Jah.
et eks siis no ütleme , et eks siis suures piires niimoodi , et tegelikult on üks või teine ei ole nagu õige ega vale , lihtsalt ongi nagu see , et noh , et noh , et sa , aga sa nagu valid selle või . ja et ongi , et mingites elementides , et sa valid mingid elemendid , mis on nagu püsivad ja mis nagu kannavad ja siis valid mingid elemendid , milles sa lubad endast muutustesse . ja aeg-ajalt on nagu äge kogeda nagu neid muutuseid . aga kui sa saaksid enda uue nime valida , siis mis nime sa valiksid endale ? ei , see on täiega nagu keeruline teema , sest et ma siin eelmine suvi nagu just tegin seda projekti läbi , et ma korraks noh , sest et mul on nii-öelda , et mu peres on ju kõigil on kolm nime . ehk siis mu naisel on kolm nime ja kõigil kolmel lapsel kõigil on kolm nime . ja siis mina olen ainuke , ja siis ma olen väike Kaido , kes on nagu vaeslapse rollis , et mul on ainult kaks nime . ja siis ma täiega mõtlesin , et hea küll , et mul oleks nüüd ikkagi vaja ka oma nagu kolmandat nime . et nagu Kaido , ma ei tea , blablabla bla, Kubri onju , midagi . ja siis ma mingil hetkel , mul oli niimoodi , et ma sain aru , et noh , et ei suuda välja mõelda , sest ükski nimi ei ole nagu nii vägev , kui ma olen . no ühesõnaga , ma ei suutnud sinna midagi välja mõelda või nagu midagi , mis nagu kõnetaks . ja siis ma tegin sellise liigutuse , et ma ei tea , need mõned sõbrad , kes mind vahepeal nagu märkavad , siis nad võib-olla märkasid , et mul oli vahepeal Facebookis , mul oli nimi Kaido K. Kubri . oli kusjuures jaa . jaa , see oli K punktiga see keskel ja siis ma nagu mõtlesin , et noh , et miks mul on vaja ära raamistada ennast mingi konkreetse nagu keskmise nimega . nagu paneme sinna sellise K tähe onju . ja kusjuures see mu inspiratsioon tuli tegelikult sellisest mehest nagu Harv Eker . kes on kirjutanud selle Miljonäri mõtteviisi saladused on ütleme see raamat , mida meil on päris palju siin oleme pakkunud ka . aga et tema seal raamatu , et noh , tema nimi on see T. Harv Eker onju . ja siis ta tegelikult , kui ma käisin ta koolituse kunagi , siis ta rääkis selle loo ära , ütles , et nagu noh , ega see T tegelikult ei tähenda midagi , T on the . nagu noh , lühendatud T-st , ehk siis T ei tähenda , tal ei ole mingit nime , tal ei ole mingit T-s nime , see on nagu The Harv Eker ja siis ta on nagu T. Harv Eker . The Kaido Kubri nagu, oleks ka päris hea muidugi . The Kaido Kubri . aga ühesõnaga , et aga siis oligi , et ma mõtlesin ka nagu , et okei , et nagu paneme lihtsalt mingi ühe tähe sinna ja siis siis kui panin selle ühe tähe sinna ära , nagu siis muidugi läks kogu möll läks lahti kohe , sest et siis hakkasid , eesti keel on väga rikas keel , kui sa hakkad K tähega sõnu otsima  noh , ma ei tea , see on põhimõtteliselt nagu noh , mis kõik pähe tulevad , onju , et praegu mul tuli esimesena meelde , et keegi pakkus kalamees , onju , et Kaido kalamees . või nagu , et siis on või siis on ka kuningas või ka kunn nagu . Kaido või, kalamees . noh , ta on nagu mida kõike nagu annab selle , mida kõike annab selle K tähega nagu välja leiutada . Kaido seal, kaubik . mul on kuskil Kubri , jumal , kuule , mulle meeldib see mäng . see on täiega äge mäng . mul on kuskil on mingi postitus , kus ma nagu panin selle ja siis ma küsisin , et palun andke tuld , et nagu , et mis on mul võimalus , seal on nagu umbes , ma ei tea , sada erinevat versiooni , mida kõike see K võiks nagu tähendada . et see oli väga lõbus lugemine . aga siis mingi paar kuud hiljem mul läks see tuhin üle ja siis mulle tundus , et ma lihtsustan ennast tagasi . ja siis ma selle aja peale oli Facebook lubas mulle jälle nime muuta ja siis ma võtsin selle K tähe sealt vahelt ära . ehk siis sa mängisid lihtsalt mingi mängu läbi , et ma mängisin mängu läbi , onju , lasin korraks sellest , võtsin nagu nii-öelda , mõtlesin , et mis tunne see oleks , onju . ja no siis tuled tagasi , vaatad , oh , näed , päris tore . ja siis kuidagi , ja siis oli ka nagu oma aga selle . aga sa selle K tähe sinna panid üldse ? no sest , et see tundus tore no, . mis ma siis muud ju paneks sinna nagu , ühtegi teist õiget tähte ei ole , K täht on kõige parem täht eesti keeles . on jah ? no ilmselgelt . noh , ilmselgelt . noh , see on kats , noh , sa peaksid teadma nagu seda ju . et K täht on ilmselgelt , K täht on ilmselgelt kõige parem täht eesti keeles . et ja siis , aga ongi , et mängid mingi hetk selle mängu läbi ja siis tuled tagasi nii-öelda ja siis tuled tagasi selle oma selle , noh , nii-öelda ütleme justkui vana juurde . aga samal ajal siis sa nagu sul on selline oma selle vana nime suhtes nagu selline uus hingamine või selline uus appreciation , et nagu või hind , jah , väärtustamine siis või  et vaatad , et Kaido Kubri , nagu päris hea nagu , et nagu , et sellel on mingi selline tore kõla nagu . ja siis sa nagu hindad nagu asju , et eks siis see vahepeal loobumine , vahepeal lahti laskmine ei pea olema lõplik , et mõnikord ka inimesed nagu dramatiseerivad üle nagu neid muutuseid , mõnikord selle koha peal neile tundub , et ei , noh , kuidas ma nüüd seda nagu muudan . et noh , siis ongi nagu muudetud , aga mul on , et kuule , et aga noh , enamus asjadega tegelikult on niimoodi , et sa saad tegelikult seda ka tagasi muuta . sa saad ka nagu tagasi valida  et see koht , kus nagu tekib , miks inimesed tihtipeale muutusid ei vali , neil on tundub , nad kuidagi lähevad hullult lõplikuks . et neil tundub , et nüüd nii ongi , onju , et aga mis siis , kui ei pea . tead , mis mul selle nime story'ga meelde tuli või ? sest kunagi , kui ma ju Tartusse kolisin , ülikooli tulin ja ma läksin siis tähepiljardiklubisse tööle . ja siis meil olid need rinnasildid nimedega ja mina võtsin endale teise nime . ma olin Rebecca , kahe C-ga
ja on veel, ma arvan, kindlasti Tartus inimesi, kes arvavad, et mu päriselt mu nimi ongi Rebeka. Päris hea, nagu no võt, mis ta on, võt, mis kõik välja tuleb. Sest see oli selline, see oli minu alias. See oligi nagu, kui noh, sa möllad baari leti peal ja kallad tequila shotte inimestele kõrist alla, siis sa oled Rebeka lihtsalt, because you can. Lihtsalt tuli kui täiesti, noh, niimoodi hästi spontaanselt. Üli äge, nagu nii hea, nagu näid. Et ongi nagu, et kuidas nagu see, ja kuidas see vaata võimaldab ka sulle sellesse rolli nagu rohkem sisse minna, ne? Et sa võtad selle rolli, sa ikka mängid. Ja siis seal ma olengi nagu Rebekana. No näed, vaata, mis tuleb, ma ei tea, kui palju ta nagu täitsa pekis podcasti kuule ja ennem teadsid, et, ma ei tea, ma vist ei et ole sul on olnud Rebeka alias kunagi, et eks siis kats alias Mulle Rebeka. Väga meeldib Rebeka nimi. Väga äge nimi. Ma ei tea. Et selle, see kogu selle loomise koha pealt ka nagu kuidagi hiljuti just siin see eelmise kuu ja selle viimase kuu nagu mingisuguse muutuste möllu ja aastalõpu möllu keskel ja pööripäeva möllu keskel ma hästi palju mõtlesin ka just selle loomise peale ja siis seal noh, mina nagu vaatan asju ikka läbi diski ja siis no kui see vaataks läbi diski, no, siis kes oleks Kaido Kaagubri? Just, kes oleks Kaido Kaagubri et kui ka oleks disk, siis oleks... Kaido Diskubri Diskubi, nagu, no see on mul Facebookis on mul nagu see diski profiil on nagu disk.kaido.kubri noh peaaegu no näed et siis üks asja, mille peale ma olen päris palju mõelnud, ma mõtlesin, et tegelikult võiks täega siin saates ka täna jagada, on nagu selline terviklik loomine, kuidas nagu luua nagu terviklikult ja kuidas nagu kuidas luua terviklikult kuidas luua nagu terviklikult, terviklikumalt Ja põrgatasin tegelikult selles teemas ka Dali Karatiga põrgatasin mõtted, et noh, tal on seal ka nagu teeb oma selle teemalisi kursuseid ju. Ja siis tuli ka nagu tuli seosid üles, et noh, kuidas nagu nendel erinevatel osadel meis on nagu erinevad loomisosad meis on nagu erinevate tahtmiste ja erinevate soovidega. Ja siis just lasin korraks nii-öelda selle loomise mõttes siis enda peast läbi, et okei, kuidas siis nagu erinevad osad meis loovad või mida, kuidas neid nagu nimetada. Ja siis tulid sellised nimetused, tulid, et driveri jaoks tuli driver, nii-öelda see, meis kõigis on nii-öelda see driver või tee osa olemas. Domineeriv osa ja loomise mõttes ma sain talle sellise nime nagu kannatamatu saavutaja. Mul on nii tore lihtsalt. See on nagu... Me Patreonis just rääkisime tervisest ja siis diski järgi, et millised võiksid olla siis sinu tervise hädad. Ja siis ma olin iga asja praga mingi, oh my god, jep. Mina. Driver, no, mis kannatamatu? Kannatamatu saavutaja. Eks siis nagu ta on nagu selline, noh, eks siis driver on nagu selline, noh, mis puutub nagu ära tegemisse ja manifesteerimisse, siis tema on lihtsalt nagu, et miks juba kõik ei ole ära manifesteeritud, miks juba ei ole veel. Ja siis ta on nagu selline kannatamatu, see, kus ta tahab, et noh, tema see kreeda on see, et alati saab rohkem. Alati saab rohkem, alati saab kiiremini, alati saab paremini, alati saab, eks siis nagu see, temal on nagu see, et vahep pole nagu, mis ta juba ära saavutab. Tal on nagu, aga saab veel paremini, aga saab veel rohkem, saab veel ilusamalt, saab veel tulemuslikumalt, et tal on nagu selline nagu ja siis selle võrra ta veits nagu tulistab endale sellega nagu jalga, sest et ta on nagu vahe pole, ta nagu on noh, selline lõputult edasi pürgiv nagu selle kaupel, et tal on nagu keeruline seisma jääda vahepeal. Jaa, ta lihtsalt kunagi piisavalt. Vahepeal nagu jää korraks nagu seisma ja korraks nagu, noh, keegi nagu keegi ütles, et nagu et nuusuta natuke lilli ka. Et vaata nagu vahepeal oma seda saavutatud, aga et ongi, et see driver või see tee tema ise nagu kunagi oma saavutatud ei näe, sest et tema läheb ainult alati seda, mida saaks veel paremini teha. Teised kõrval kõik vaatavad, et appikene, vaata, mille sa, vaata, mis sa oled ära teinud, nagu nii äge, kuidas sa seda, kuidas sa oled selle kõik saavutanud. Ja siis tal on nagu selle teele, driveril endale nagu, ma ei tea, ma pole midagi saavutanud veel, ma pole kuskile jõudnudki veel, ma pole üldse pihtega hakanud veel, nagu mul on nagu kõik on tegemata, nagu kuidas ta aru ei saa, nagu vaadake mu to-do listi, nagu mul on siin nii pikk nimekeri, mis kõik on veel tegemata ja meis kõigis on nagu see osa olemas ja miks on see kannatamatu saavutaja nii oluline osa meis, et see on see osa meis, kes on väga teadlik sellest, et meie aeg siin maa peal mingis mõttes või selles füüsilises kehastuses on piiratud. Ja see on see osa meis, kes nagu nii-öelda, jah, me teame, et meil on siin mingid lõpmatult nagu lisaelusid ja eelmised elud ja järgmised elud ja üks suur hing ja nagu kõik on energia ja bla bla bla, aga nagu
selle siin selles praeguses füüsilises kehastuses on ju, meil on nagu see üks elu ja siin nagu noh, Kaido Kaguri, üks Katrin Ilmikus. Get shit done or you don't on ju, ja ühel hetkel nagu see päevad on läbi ja ühel hetkel nagu me ei tea millal, aga mingil hetkel on nagu kõik ja siis nagu tema küsimus on nagu, et okei, mis mu selleks ajaks nagu tehtud on ju, ja tema on nagu see, kes on nagu teadlik nagu sellest, et nagu, et noh, mida ma teeks, ta päev saab läbi ja tema küsimus on, mis ma täna tegin, et see päev oleks olnud nagu äge ja ära kasutatud on, et ja see on äge osa meist, sest et nagu, et on väga palju inimesi, kes ei ole sellega väga kontaktis, et ongi nagu niimoodi, et nad nagu lasevad oma päevi mingis mõttes nagu noh, lõputult mööda, et noh, etteruutavalt võin ära öelda, et nagu, et eesmärk ei ole üks või teine või kolmas või neljas siin, aga et ongi see tasakaal nagu nende vahel on ju. Ja tasakaalu mõttes ma olen nagu näinud, et väga palju on siit inimesi, kes tegelikult, kellel tegelikult ei ole selle saavutajaga või selle kannatamatusega mingis mõttes nagu kontakti, vaid nad on pigem nagu sellised, ah noh, kui tuleb, siis tuleb ja kui ei tule, siis ei tule ja noh, ah ma täna veel viitsinud, okei, et lasta siis olla ja nad tegelikult ei liiguta ennast ja siis nagu neil endal on, ma ei tea, mingid päevad ja nädalad ja kuud ja aastad lähevad mööda, siis neil endal on varst mingil hetkel need pekki, et nagu, et ma ei tea, aastad on nagu möödunud, aga et ei ole nagu mingid liigutusi nagu teinud. Et eks siis selle kannatamatu saavutaja puhul on nagu see, et jah, ta on nagu mingis mõttes on ta nagu noh, kõrvapvaates tahaks anda hinnanguid ja tahaks öelda, et ta on nagu selline rõputult rahul olematu mingis mõttes, aga samal ajal ta nagu ta teeb sitakanti palju ka. Jah, aga noh, ta kind on ka rahul olematu. No, rahul olematu, aga see on... Kus siis kunagi ei saa piisav. Jah, ja see on see, mis teda nagu drive'ib ja see on see, mis teda nagu viib. Et eks siis nüüd see osa, mida ta, kui ma nüüd siin enne ütlesin, et see teema on nagu terviklik loomine, siis ongi, et see on üks osa sellest terviklikust loomisest. Ta ei ole ainuke osa, aga ta on üks osa nagu sellest. Ta on üks osa nagu sellest, mis aitab nagu meil üldse loomisega nagu kontakti saada, sest et kui sul seda osa üldse ei ole... Et kui sul ei ole mingit teatavad sellist kärsitust või teatavad sellist kannatamatust või teatavad sellist rahulolematust nagu, et kuule, et ma tahaks midagi tehtud saada, siis noh, tõenäosus on, et sa lihtsalt tiksud oma olemasolevat alateaduse programmide peal ja teed seda, mida sa oled kogu aeg teinud, veel noh, olgem täpselt, sa teed kõik seda, mida su vanemad on teinud ja mida nad sul ette näitasid ja sa lihtsalt ja ühel hetkel aeg läheb mööda ja sa ühel hetkel lahkud siit kehast ongi korras. Yep. Motivational speech of a morning. Yep. Palju õnneks. I love it. Okei, okay. Et ehk siis mis on driveritel oluline või see, selle osa puhul oluline, et ongi, et esiteks on see, et temas on nagu väga palju head, aga noh, et vahepeal teadustada ka nagu teadustada kasviga nagu neid edasi minekuid ja teadustada, et kuulge tegelikult on mingid asjad tehtud ka saanud, et kui ta muidu on nagu selline, et ma ei näe üldse seda, mis mul tehtud on, et need, kellel on nagu, kellel seda nii-öelda seda kaob sinna sellesse kannatamatusse saavutajasse liiga ära, et nendel on hea vahepeal võtta korraks pausi ja öelda, et no, kuule, et mis mul vahepeal siin tehtud on saanud ja teadustada või väiksed, kas või väiksed võite või no, mingid samme, mis on tehtud ja korraks nagu hingata selles. Nii, teine osa on siis e-ball on ju. No, diskist, ma ei hakka sest rohkem nagu mieme sisse, aga... Diski, ja minu mõttes rääkisime esimeses saates. Jah, et selle i-osa nagu mulle algul selline sõna, tuli selline sõnastunus nagu mossitav elunautija. Või selline torisev elunautija. Tema on nagu selline, et tema jaoks on nagu oluline see, et, nagu, et, noh, et elu peab olema tore. Täiega, nagu, sest kui ei ole tore fan, siis ei viitsi mängida. Kui ei ole tore fan, ei ole, siis mina ei mängi. Nagu, lihtsalt kõik. Ja siis ma mossitan. Ja siis ma mossitan, et miks elu ei ole tore ja fun. Ja siis on nagu, nagu ja siis kõik need, kes takistavad minul elu olemas tore ja fun, need on jobud. Need on vaja ära elimineerida. Ära elimineerida, nendest nagu kaduge eemale, nagu, et ärge segage mind, mul on nagu peab olema tore. Ja, kõik, ja eriti nagu need, kes tahavad mulle mingi piira peale panna ja tahavad öelda, et, nagu, et ei, sa ei tohi seda teha, sest ma saan aru küll, et see oleks tore, aga näed, siin on kuskil on piirid. Nagu, ja siis nagu, ja siis mossitav elunaut ja tema vihkab neid piira. Tema oh, nagu, et, kuleb. Siis kui, kui ma ta liiga sellest kohast rääkisin, siis temal tuli selline analoog sinna, et ta nagu selle mossitamisega nagu ei haakunud, aga tal tuli, et ta on nagu selline turtsusiilike. Et nagu ma ei tea, kas sa oled ka mõnikord turtsusiilike. Oi, täiega, ma olen ise mossitav. Kui mossitav, turtsu. Nagu täiega torise ja täiega turtsu. Ja seal taga on nagu see, et eks siis, ja see on see osa meist,
kes tahab , et nagu tahab nagu nautida kogu seda osa , tahab seda kogu aeg , et üks asi on jah , ma saavutan , ütleme , et kui see tee osa tahab , et jah , ma saavutan seda ja seda ja seda ja seda on ju , mingeid asju ma saavutan , ma saan mingeid tulemusi . siis selle IA jaoks , tema jaoks on oluline ka nautida seda protsessi . tema jaoks on oluline ka see , et hea küll , me saavutame küll , aga kas see on ka tore , kas see protsess on tore , kas see protsess on nauditav ? et kui on niimoodi , et jah , me saavutame küll , aga tore ei ole , siis on midagi puudu , on ju . noh , kui on nagu ja teistpidi on ka jällegi see , kui on ainult tore , et nagu on nagu väga fun küll , aga me midagi ära ei tee ja midagi ei saavuta , siis on ka jälle nõme nagu , on ju . et eks siis jällegi me liigume selle tervikliku osa poole , on ju , tervikliku mängu poole , et noh , et tegelikult on need mõlemad elemendid on olulised ja vahepeal on üks olulisem , vahepeal on teine olulisem . et noh , et kui sa nagu keskendud parasjagu millegi ärategemisele , siis võib-olla on hetki , kus ei ole nagu nii fun , on ju . aga ongi , et sa ei tohi seda fun'i poolt täitsa ära unustada , sest et kui sa nagu noh , see fun'i pool kaob ära , et see nautimise pool kaob ära täiesti ja sa lihtsalt nagu noh , tuimalt nagu lihtsalt nagu ketrad , on ju , selle tulemuse nimel , siis ta ei ole terviklik. Siis sa lood ainult mingit ühte elementi ja siis ta ühel hetkel see läheb liiga kreeni . okei, kolmas on see S-i osa , see stabiilsuse osa ja tema nagu , tema asi on nagu see , et see sõnastus , mis mul tuli , on selline lõputu optimist . ja tema põhiasi on see , et tema ei taha muutuda . Tema osa on nagu see , et aga mis sellel viga on , mis meil juba on ? aga miks see võiks kõigil lihtsalt olla nii , nagu on ? nagu miks meil on vaja muutuda , nagu ütle mulle palun , miks meil on vaja muutuda ? nagu mis sul siin siis ikkagi nagu nii valesti on ? siin ei ole ju nagu , noh , siin on ju kõik nagu on ju okei nagu ja nagu noh , ma saan aru , noh , et võib-olla jah , see ei ole nagu kõige see või , aga ütleme , aga mäletad , kuule , noh , ma ei tea , näiteks suhte mõttes on ju , et miks mulle meeldib öelda see lõputu optimist , on ju . et siin on see , et noh , ma saan aru küll , et nagu need praegu näiteks naine räägib oma sõbrannaga , ütleb , et noh , ma saan aru küll , et praegu see suhe ei ole nagu nii . aga vaata , tead nagu seal , vaata aasta aega tagasi seal oli üks , vaata see neljapäev ja seal oli see üks pärastlõuna , kus ta vaatas mind sellise nii armunud pilguga ja nagu ma tean , et temas on see olemas . ma tean , et temas on tegelikult see armastus olemas ja temas on see hea pool olemas . et mul ei ole vaja seda muuta , et nagu ma tean , et see noh , et siin see kuskil on see olemas . eks ta nagu otsib seda lõputult seda head või nagu seda positiivset selles , mis on , et jumala eest ei peaks muutuma . noh , tõesti , et S nagu kardab , ta kardab seda muutust , ta kardab seda vaakumit . ehk siis nagu selleks , et muutust luua , selleks suur osa on see , et korraks pead seal lubama asjad vaakumisseks , lubama nagu platsi puhtaks ja siis sa saad alles midagi uut nagu luua , on ju . ja siis see S-i osa meis kõigil on see S-i osa olemas nagu mingis teemas nagu rohkem , mingis teemas vähem . aga meis kõigis on see osa , mis ei taha muutuda . ja ta kardab seda , et nagu , et aga mis siis , kui ma lasen need selle osa siit praegu ära , mis siis , kui ma lasen selle osa vaakumisse . aga mis siis , aga noh , ja kogu loogikaga sa võid mõista , et noh , tõenäoliselt tuleb seal midagi paremat isegi asemele ja seda , et sa kas sealt , aga noh , S kardab , et aga mis siis , kui sealt ei tule mitte midagi . nagu mis siis , kui see ei lähe paremaks või mis siis , kui seal ei tule midagi paremat asemele . ja siis ta hoiab , noh , üks teine S-i selline kreedo on ka see , et parem tuttav sitt kui tundmatu uus . aus . et tal on nagu parem see , et nagu ma pigem nagu hoian kinni sellest , mis ei ole võib-olla väga hea  aga ta on mulle tuttav . kui see , et ma riskin sellega , et nagu tuleb midagi uut , mis võib kogu loogikaga tõestades tõenäoliselt olla isegi parem , aga kus ma tean . ja siis on nagu pigem ma nagu noh , ja siis ma pigem üritan selle tuttava sita seest otsida neid pärle kuskilt nagu seal , sest kuskil nad peavad seal olema . kuskil peab olema siin peidus nagu see , siis ta otsib ja siis ta otsib ja otsib ja S-id on , ehk siis need , kes meil on tugevad S-id , nad on konkurentsitud kõige kehvemad muutujad , nagu muutustega kaasa minejad või muutuste loojad oma elus . et neil on sellega kõige raskem , et neil on nagu see , et nad pigem nagu noh , kõik ütlevad , et kuule näed , siin on need kõik head asjad juba , näed , tule siia , onju . ja siis tema ütleb , et ei , siin on ka , kuskil siin on ka see mingi midagi head . ma saan aru küll , et siin on nagu  väga palju jama ja väga palju nagu mingit paška , aga nagu selles mõttes , et kuskil siin sees on midagi head . eks ta otsib selle , ta ei taha muutuda . no ja siis lõpuks on meil siis see C ehk siis analüütiline pool , see . ja tema nagu selline hüüdnimi on mul siis ähvardav skeptik . tema kogu aeg hirmutab sind , temal on nüüd , aga mis siis , kui läheb valesti ? ja ta leiab kogu aeg ja ta on skeptik selles mõttes , et ta suudab kogu aeg kõik kohad üles leida , mis võib valesti minna . vahet pole , kui hea su plaan on , ta ütleb , et aga mis siis , kui läheb valesti .
aga mis siis , kui läheb nii , mis siis , kui läheb nii , mis siis , kui läheb nii . no ja siis kõik saavad loogikaga juba aru , et noh , see tõenäosus , et see on umbes , ma ei tea , 0, ma ei tea , midagi protsenti või 1 või 2 või 3% on ju . aga ta on , et aga mis siis , kui nii juhtub , mis sa siis teed ? ja siis see skeptiku osa meis , tema nagu kogu aeg kahtlustab , ta kogu aeg mõtleb , et noh , et mis siis , kui , mis võib valesti minna , et selleks , et teda toetada , et meis kõigis on see skeptik olemas , selleks , et teda toetada , on vaja ta korraks nagu käima lasta ja lubadagi , et skeptikut nagu toetab see , kui sa mängid enda peas läbi seda worst case scenario't . et ütledki , et noh , hea küll , okei , nagu pane , give me your best shot , on ju , et mis sa siis arvad , mis kõik valesti saab minna . ja me oleme Marleniga nagu seda korduvalt läbi aastate nagu seda stsenaariumi mängida , millal iganes me toome endale mingisuguseid suuri nagu muutuseid , siis nagu näeme , kuidas analüütikale tuleb üles , ütleme , et ta nagu see on , aga mis siis , kui . ja siis me , no hea küll , okei , aga nagu noh , pane siis täiega . no mis siis see kõige hullem asi , mis sa tunned , et sa saaks nagu juhtuda ? kunagi kolisime maalt linna , onju , ja just olime nagu mingid oma sissetulekud kaotanud ja võtsime hullult kulusid peale juurde ja siis täiega mängisime läbi , et noh , et mis siis oleks nii-öelda nagu worst case scenario , kui kõik läheb nüüd nagu totaalselt nagu pekki , nagu et mida me siis nagu peale hakkame . ja siis tuli täiega see , et hea küll , et noh , kui kõik tõesti läheb nagu pekki , siis vähemalt nagu see , et ma ei tea , koliks vanemate juurde nagu koju tagasi a la nende korterisse , sest et nii tänulik oma vanematele , et nad on nagu sellised turvalised nagu püsivad oma elustiililt ja nii edasi . ja aga siis oligi nagu , et noh , näeme , et hea küll , et no vähemalt nagu noh , worst kõige hullema versiooni puhul , see on see , mida teeks nagu . no ja siis kõige ja oluline tegelikult sellesamas analüütiku puhul on ka see , et panna sinna kõrvale , aga what's the best case scenario , sest et nagu see on see , mida ta ei taha teha. Ta nagu näeb kõike seda , mis võib valesti minna , aga seal on vaja jõuga talle panna kõrvale ka see , et aga mis on parim versioon . What's the best case scenario , mis siis , kui kõik lähebki nagu tegelikult nagu nii hästi , kui me mõtleme , et võiks minna . no ja siis sa laveerid nende kahe vahel , siis sa mängid nagu , et okei , nagu , et kas sa oled nagu , kas sa selle kõige hullema versiooni , kas sa suudad selle vastu võtta ja kas see risk nagu seda , et seda parimat versiooni saavutada , kas see on seda väärt , on ju . siis sa mängid nende kahe vahel  ehk siis terviku mõttes nagu meil ongi nagu hästi oluline , et meil on vaja nagu seda drive'i nagu saavutada , mingit tahtmist saavutada , meil peab olema see soov , et me tahame , et meie elu oleks nagu tore . me peame nagu vastu võtma enda selle osa , mis vahepeal ei taha üldse muutuda . ja nagu lubada tal ka olla , et ehk siis , kui me nagu , kui oleme kogu aeg nagu , ütleme , kui me räägime manifesteerimisest või loomisest ja sellest , siis kui me oleme kogu aeg nagu selles kettas sees , et me nagu loome on ju , ja kogu aeg nagu teadlikult loome , on ju . me kogu aeg teadlikult loome endale , on ju , siis see tegelikult nagu see S või noh , see osa mees , kes ütleb , et tead , ma praegu ei viitsi luua nagu . kas ma võiks praegu , palun , lihtsalt lasta oma alateaduse pealt ? ja vahepeal on oluline , et vahepeal ongi oluline , et sa võtad sellist aega , kus sa nagu , ma ei tea , võtad time off ja nagu sa ütledki , et tead , praegu viskan jalad seinale ja praegu lihtsalt lasen kõige tuimemalt puhtalt oma alateaduse pealt ja ma ei loo mitte midagi teadlikult . et see on see toetus , mida see S nagu vajab , S vajab vahepeal seda ruumi , et nagu , et me ei saa olla sellised lõputud nagu teadlikud oma elu loojad , sest et me tõmbame sellega ka ennast krampi . me jõuame siin veidi sellesse algsesse teemasse nagu tagasi , et seal oli see , et ära klammerdu millegi külge , on ju . et nagu , et see terviklik loomine ongi see , et sa nagu liigud läbi nende erinevate elementide ja annad nagu kõigile ruumi , aga see ei jää ühessegi kinni . ehk siis , et see ei jää kinni sellesse saavutamisse , ei jää kinni sellesse fun'i otsimisse , ei jää kinni sellesse nii-öelda istun paigal ja ei tee midagi asja . ja ei jää kinni sellesse skeptitsismi , aga samal ajal ma annan kõigile ruumi . ehk siis ma annan ruumi sellele saavutajale , ma annan ruumi sellele fun'ile , ma annan ruumi sellele , ma ei viitsi midagi teha tundele . ja ma annan ruumi sellele skeptikule , ma annan neile kõigile ruumi . aga ma jälgin seda , et ma ei jääks ühessegi kinni , et ma ei klammerduks selle külge . vot selline ringlus tekkis mul . väga äge ringlus , tõesti . et anda kõigile nendele ruumi mm-hmm. ja siis nad aitavad tasakaalustada üksteist , nad aitavad toetada nagu üksteist , et ongi nagu see , et kui see driver on nagu see , noh , ehk siis just diski mõttes diagonaalid nagu tasakaalustavad üksteist , et ehk siis kui see driver on nagu see , tema tahab , et nagu lihtsalt lähme ja saavutame järgmine next , on ju . siis see S-i osa mees on , kes ütleb , et nagu tead , null , ei lähe mitte kuskile , lihtsalt olen niisama . ja siis see tase , need , nad tasakaalustavad üksteist ära
ja see I ja C pool on ju, et I on nagu see, et tema on selline lõputu elu nautija ja suva mul piiridest on ja ma mossitan, kui mulle mingi piirid peale pannakse, siis see analüütiline pool just, et tema on nagu see, kes mõtleb nende piiride peale. Tema mõtleb, et kuule, et aga näed, siin on raamid nagu, et kuule, näed, vaata, näed, see raha, mis sul näiteks siin kontol on, et ei, seda ei pala see tuulda, on ju, selle see kasutab millegi muu jaoks, on ju. Et kuigi nagu fun oleks nagu seda teha, on ju, aga et ei. Et eks siis nad aitavad nagu üksti, kui sa nagu võtad need terviklikud sisse, siis nad aitavad üksteist toetada. Nõme selle juures on see, et see teeb nagu seda loomisprotsessi tervikuna aeglasemaks. Sest et noh, kiirem, kui sa, noh, ma ei tea, kui sa võtad näiteks, ma ei tea, viskad üle, no kolm üle parda, aga võtad näiteks selle elu nautimise aine. Ütled nagu, et okei, nii, minu number üks asi on praegu ainult see, et nagu ma lihtsalt nagu party like there is no tomorrow on ju ja siis et nagu täiega totaalne elu nautimine ja mul kõiges suva nagu suva suhetest, suva nagu sellest, mis mõju mul on või suva, mida ma teen, suva reeglitest on ju. Noh, siis see mõjutab, väga hävitavalt. Ja siis see hävitab sind ennast ja hävitab nagu ruume ja siis nagu kõike seda sinu enda ümber, mida sa oled võib-olla pikalt ehitanud. Ja nagu ongi, et kui sa võtad ainult ühe neist neljast, siis on hästi kerge nagu kreeni minna. Kui sa võtad kõik neli, siis on kuradi aeglane nagu, et noh, tahaks vahepeal, et nagu, et noh. Et nii kui sa mõtled, et oh, teeks nii, et elu oleks tore, on ja aga siis on, et noh, kurab, ma pean oma S, ja C ja D kas ka üle küsima, mida nemad sellest arvavad, et driver ta küsib, et noh, mis selle point on ja C küsib, et kas oli ka eelarvut on selle jaoks ja S ikka küsib, et nagu, kuule, et ega see liiga kärsitu ei ole ja siis nagu, et noh, ühe poolt justkui tundub, et noh, it kills my mojo või nagu see kuidagi killib nagu selle loomise nagu ära. Aga teiselt poolt ma võin öelda, et, nagu, et oma nagu selle 15 aastase kogemusega praegu, et kuigi ta on nagu justkui see ülesehitus on aeglasem, aga ta fundament on nagu nii palju tugevam. Eks siis see null, sellest tulenevalt ja justkui see null tase, millel sa opereerid, on nii palju kõrgemal. Versus see, kui sa nagu lähed mingis asjas hästi kõrgele, aga teised asjad on nullis on ja siis see üks asi kukub kokku, siis kõik teised kukub kokku on. Aga kui sa liigud nagu tervikult nagu kõigi neljaga nagu või erinevate vaatanukade edasi, siis sa tõstad pidevalt oma sellist null taset ja baas taset. Ja see tähendab seda, et sinu suhted, sinu materiaalne kindlustatus, sinu mingisugused asjad, mis sul elus on nagu olulised, nende see null tase on lihtsalt nii kõrge, et nad lihtsalt mingist tasemest ei kuku enam alla poole. Vahep pole nagu, mis muutuseid või mis plaane sa endale mingil hetkel nagu teed. Stabiilsem on, jah. Ta on nagu stabiilsem, jah. Ja samal ajal sa saad kõiki teisi ka kogeda, et nagu ma ajatan, mul endal oli hirm, oli see, et noh, et aga noh, siis ma ei saa ikka kogeda seda õiget nagu fanni või seda õiget arengut või seda õiget kasvu või seda õiget puhkamist või nagu, et noh, ma tahaks ikkagi ainult nagu seda, et noh, tegelikult on niimoodi, et just kui algul tundub selle, et sa jääd selle võrra nagu milleski ilma, aga tegelikult ei jää. Tegelikult kui sa teed terviklikult, kui sa lood terviklikult oma elu, siis sa tegelikult saad kõiki neid nelja nii palju rohkem nautida. Näiteks sa saad, kui see S tahab nagu lihtsalt puhata ja lihtsalt olla, sa saad nii palju paremini lihtsalt puhata ja olla, kui sul on näiteks mingid rahad asjadega korras ja sul on mingisugune, ma ei tea, mingid ärid jooksevad ja sul on mingisugune, mingi baas, finantsiline kindlustatus on tehtud, on ju. Sul on nii palju lihtsam seda teha. On ju. Ja samal ajal, kui sul on nii palju lihtsam minna nagu välja tööle ja minna ja teha palju raha, kui sul on kodus, näiteks on turvaline keskkond ja turvaline kodu ja sul on seal head suhted ja sul on seal oma lähedastega hea sügav nagu toetusruum olemas. On ju. Et jällegi nagu, et nad igaüks nagu, noh, nad panevad seda tervikpuslet nagu järjest kokku. Ja siis peab ju, noh, mingites olukordades, mingites erotaps peab lihtsalt mingile asjale nagu rohkem siis Et nagu mingi asja, mis tahab rohkem tähelepanu, mingi, mis on nagu võibolla jäänud mingil ajal tähelepanuta. Ja siis nagu, et, noh, tegelikult siin see on ka see üks koht, kus meil keha kutsub nagu, nüüd, kui need, kes kuulavad nagu Patreoni ka, et siis et seal ongi, et meie keha tegelikult annab meile ka märku, et meie ja nüüd kuna teil on just siin Caroliniga need saated olnud keha kuulamises, siis tegelikult on niimoodi, et need keha nagu füüsilised sümptomid ja keha nii-öelda näilised need haigused, need tegelikult annavad ka diski mõttes nagu märku, et okei, et mis osa nagu tegelikult vajab tähelepanu ja siis saabki nagu vaadata nagu sellele manifesteerimisele mis osa endale tähe nagu otsa ja vaadata, et okei, kuidas sellega praegu läheb, kas ma olen siin kuski millegagi üle jala lastnud, kas ma olen siin midagi tähelepanuta nagu jätnud.
ja ta aitab, noh, minu jaoks nagu jätkuvalt nagu, mis see diskimudel on, et ta aitab nagu lihtsustada nagu enese nagu mõistmist ja loomist ja kogu nagu elu üldse. Et nagu, et ongi see, et me võime nagu võtta kogu elu ja kõik teemad ja loomine ja kõik selle kuidagi mingi hästi suure, mingi müstilise asjana. Öeldagi, et appikene, nüüd siin on mingisugune elukas, suur, keeruline valem, kuidas see kõik käib ja ainult vähesed õnnelikud suudavad selle välja figurdada. Noh, tegelikult ei ole nii keeruline. Et juba kui lihtsalt kasutada seda kõige lihtsamat diski nagu neljast mudelit, siis tegelikult juba saad nii palju paremini aru. Juba saad aru, et okei, näed, siin on need elementid, siin on need elementid, siin on need elementid, näed, need on need sümptomid, need on need sümptomid, need on need sümptomid. Kui näed, sellega on niimoodi, siis see tasakaalustab need niimoodi, kui sellega on niimoodi, siis see tasakaalustab need niimoodi. Ja siis vaatan, et nagu kes ütles, et see peab keeruline olema. Ma väga pikka aega tegin elu keeruliseks. Mulle meeldis teha elu. Ma olin veendunud selles, et elu õnnevalem peab olema midagi hästi keerulist. See ei saa olla lihti. Sest ta ei saa ju lihtne olla jumal eest, sest muidu oleksid ju kõik õnnelikud. Jah. Noh, siis nagu, ta ei saa olla lihtne, ta peab olema ikkagi keeruline. Aga see on mingi idee, mis meil on kuidagi nagu ühisteaduses maha müüdud, et, nagu, et elu või õnnevalem on kuidagi nagu hästi keeruline. Ja siis mingil hetkel, mingid aastat ma tegin selle ära, et ma üritasin nagu seda, nagu, ehk siis minu strateeg oli see, et ma üritasin seda valemit ajada hästi keeruliseks, sest ma olin veendunud, et kui ma suudan hästi keerulise valemi välja mõelda, siis kuski seal on see vastus. Aga mida keerulisemaks ma ajasin, seda rohkem ma sain nagu aru, et ma kurat liigun sellest järjest kaugemale, no, kuidagi nagu tundub, et, nagu, et pagan, et see ei ole nagu õige suund. Ja siis mingi mõtlesin, et ja küll, aga mis siis, kui me keerame selle mängu teispidi? Mis siis, kui nagu see valem ei ole nagu hullutulult keeruline, mis siis, kui see valem on lihtsalt nagu nii kuradi lihtne, et see on nagu meie inner face nagu kogu aeg. Lihtsalt kogu aeg on sul nina all, et nagu, et kuule, et see vahepeal on need mingisugused Facebooki postitused, nagu, et ma ei tea, tunned kelleski puudust, on ju, helista, on ju, oled väsinud, mine maga, oled näljane, mine söö. Nagu või noh, mingisugused sellised nagu lihtsalt, et mis siis, kui elu ongi tegelikult lihtne. Ja siis tahaks hakata vaidlema, siis on nagu, et noh, vaata jama on selles, et kui me ühiskonnana ostaksime ära selle idee, et elu võiks olla lihtne, siis jääksid väga paljud inimesed tööta. Näiteks. No ma ei tea, kõik nagu, kes vähegi mingil moel praegu lahendavad inimeste mingid probleeme, mingid muresid, mingisugused vaevuseid, mingisugused väljakutsed, sest tegelikult elu on nagu väga lihtne. Ja et noh, et kui sa tahad, ma ei tea, kui sa tahad, et su keha oleks terve, siis söö head toitu. Noh, aga vaata, kui me ühiskonnan ostaksime ära selle idee, et me sööksime head toitu, noh, ma ei tea, 95% nagu mingi toidutööstusest läheks kohe pankrotti. No jah, see oks. Eks siis me ei saa seda teha, vaata, sellepärast, et selle mõju oleks liiga suur. Eks siis seal ongi see, et me, noh, me oleme mingid asjad oma ühiskonnale nagu ära ostnud ja siis nagu, nüüd me võime selle suhtuda kahte pidi ja me võime nüüd selle peale pahased olla, me võime selle vastu nagu võidelda. Või siis me võime nagu tulla isendasse ja vaadata, et okei, aga nagu noh, igal ühel on oma teekond ja kõik peavad tegema oma valikud nagu mingis mõttes nagu ise, et nagu, et aga mis valikud mina tahan teha. Ja lõppkokkuvõttes taandub jälle sellele, et kedagi teist nagu väga kontrollida ei saa ja teed ise oma parimad valikud ja siis elad ise nagu seda nagu puhtamat kohta ja siis see osa, mis teistega resoneerub, see osa, mis teistel on kerge kaasa võtta, siis nad võtavad selle sinu läbi sinu eeskuju, võtavad endale nagu üle. Sina inspireerid. Läbi selle, kes sa oled ja mida sa teed, jah? Just. No lihtne, jah? Lihtne, jah. Sest ela oma elu hästi ja nagu Kristjan laulab, et oma elu hästi sea. Ja siis teised näevad ja siis teised, need, kellele resoneerub, need kopeerivad. Aga kuidas siis enda elus seda nagu lihtsat loomise terviklikkust, kuidas siis seda hakata enda elus nagu rakendama? Kuidas siis seda kõige paremini praktikasse panna? Võibolla see, noh, kõige esimene asja ongi lihtsalt see idee isenesest. Et see idee isenesest, et mis siis, kui see ei ole keeruline? Mis siis, kui see on tehtav? Sest võibolla sellest hakkabki nagu esimesena nagu üldse pihta, nagu, et me oleme nii ära ostnud selle idee sellest, et on normaalne on see, et on keeruline. Me Patreonis rääkisime sellest, et inimesed on teinud ära normaliseerinud selle, et me oleme kogu aeg haiged.
ehk siis normaalsus on tehtud nagu haigus on tehtud normaalsuseks. Ehk siis see, et sa oled sügisel haige sellepärast, et talvel haige sellepärast, et kevadel haige sellepärast, et suvel haige sellepärast, et see kõik on nagu selline hästi normaalsus. Ja siis me oleme selle idee ära osnud ja siis sellest tulenevalt meie alateadus on nagu väga hea alluv või väga hea töömees. Et tema ütleb, et okei, sul on vaja sügisel olla haige sellepärast, et okei, palun, et here you go. Või sul on vaja, et su lapsed oleksid haiged, näed, palun, here you go. Ja siis nüüd selle manifesteerimise loomisega käib nagu samamoodi nagu, et kui sul on vaja, kui sina oled endale ära ostnud endale idee, et see on midagi keerulist, et see on midagi, mida keegi oskab, aga mina ei oska. Näed, kats on võtta nii vägev naine, nüüd tema oskab oma elu jumastest ise luua. Tema teab täpselt, mis ta teeb ja isegi kui vahepeal läheb midagi pekki, siis ta oskab seda korda teha ja siis ta ikka tõuseb püsti ja pühib tolmu maha ja läheb edasi. Ja nagu, et tema oskab, aga mina ei oska. Kes mina olen, et kuidas siis mina peaksin saama nagu vaata milline tema on, vaata keda ta tunneb, vaata millist elu ta elab, vaata millised sõbrad tal on, nagu vaata millised võimalused tal on. Ja siis juba maetakse nagu see idee maha, et okei, pole minu jaoks. Et ma saan aru, et temal on, aga me oleme nagu hästi palju nagu harjunud seda, et jah, temal võib olla, aga see minu kohta ei käi. Et üks selline ägedaid põhimõtteid, mis tuli, nüüd on mitu seost, üks ägedaid põhimõtteid, mis mingil hetkel nagu tuli, oli ühes sellisest filmist, nagu on selline film nagu Moses Code. Ja sellest spirituaalsest seosest võime selle korraks tahti lasta, aga selle filmi sisu on nagu see, et ta räägib sellele, et oli seal siis selline lause, ehk siis see lause, mille ümber kogu see mäng seal käis, oli, et I am that I am. Ehk siis ma olen see, kes ma olen, just kui otsetelgituna. Ja siis tegelikult nii-öelda seal, mis öelda, mis siis see Moosese kood või mis see võtmesõna või mis see kood seal on, siis on, kood on tegelikult koma. Ehk siis selles lauses on tegelikult koma. Ja see koma on niimoodi, et I am that, I am. Et ma olen see, ma olen. Ehk siis nagu, kuidas käib nagu loomine, ongi nagu see, et kui sa vaatad midagi, siis kõik nagu, et kui sa mingilgi moel vähemalt oled kuulnud seda ideed sellest, et kõik on energia või kõik on mingi sagedus, on ju. Et siis sa võid vaadata seda ja sa võid öelda nagu seda, et mina ei ole see. Siis sellel ikka sa liigud sellest teemale versus nagu see, et sa võid vaadata seda ja öelda, et ma olen see. Ma olen ka see. Siis, ja kui sa ütled endale, et ma olen see, siis sa viid ennast sellele sagedusele või sa viid ennast sellele, et ma ei tea, vaatad kedagi, kes on nagu ägev, ilus inimene, inspireeriv inimene sinu jaoks. See ei pea olema mina või sina siin, see võib olla keegi inimene, kes iganes, see võib olla sinu ema või isa, see võib olla sinu onu või tädi või vanaema või nagu mingisugune sõber, kes on sind inspireerinud või õpeta, kes on sind inspireerinud või ma ei tea, töökaaslane, kes on nagu äge ja sa vaatad. Ja siis ühel pool me tahaks nagu vaadata seda öelda, et ja näed, tema on selline, aga näed, mina ei ole. Mina olen lihtsalt see, kes ma olen, on ju. Et ma olen lihtsalt see, kes ma olen, I am that I am, on ju, tahaks just öelda, on ju. Aga siis selle asemel pöörata see lause ümber öelda, et ma olen see, et ma olen ka see, nagu, et mis iganes, ehk siis mida iganes ma temas näen, ehk kui mina näen temas nagu seda, näiteks mina näen kelleski, ma tean, et näiteks minus seda kannatamatud saavutajad võibolla ei ole, on ju, aga võibolla ma näiteks näen kelleski seda nagu kedagi, keegi, kes on nagu selline siis see tei ja kasutan oma päeva ära ja lähen teen ja saavutan. Ja siis vaatad sellel otsa, et okei, ma olen ka see. Ma olen see. Ja siis nagu, ja alustad sellest ja alustad lihtsalt sellest idee tasandi selle mõtte vastuvõtmisest. Ja siis ühel hetkel võibolla sa nagu algul ei usu seda, mitte võibolla, vaid sa kindlasti ei usu seda. Et mõnda aega see on selline visual thinking, et sa nagu sest, et sa saad aru, et kogu sinu alateadvus oma varasemate harjunud mustrite pealt ütleb, et lollaks saada. Ei ole sina see. Sina ei ole ei selline, ei nii ilus, ei nii äge, ei nii vägev, sina ei oska seda, sina ei oska teda. Nüüd, aga on oluline aru saada, et alateadus lähtub meie mineviku alateadusmustritest. Eks see alateadus ei räägi tõde, ta lihtsalt nagu kordab seda, mis on varem nagu olnud. Tema ei oska öelda seda, mis edasi tuleb, sina ütled seda, mis edasi tuleb. Kui sa jätkad seda, et I am that, ma olen see äge energia, Ja siis ühel hetkel hakkab, mis sul hakkab tekkima see, et sa hakkad nagu veidi selle energiaga nagu kontakti saama ja siis sul hakkab sellest energiast lähtuvalt hakkavad tulema mingid inspiratsiooni hetked. Tulevad, et okei, aga kui ma olen see, siis kuidas ma käituks? Mida ma siis teeks? Või kuidas ma ennast, kuidas ma nagu, ma ei tea, alustame sellest, et kuidas ma seisaks?
või kuidas ma istuks , et noh , et kui ma oleksin , ma ei tea , oletame näiteks võtame sõna enesekindel . noh , et vaatad nagu , oletame , et sa oled aru saanud , et noh , et mul ju ei ole väga palju enesekindlust , aga mõtled , et ma tahaks olla hullult , ma tahaks olla enesekindlam , aga näed , ma ei ole , on ju . ja siis vaatad kedagi inimest , kes on nagu , on enesekindel ja siis ühel hakkad ütlema , et noh , ma olen ka see , ma olen enesekindel . ja siis võtad selle endast , siis mõtled ühel hetkel , okei , aga kuidas ma istuks , kui ma oleks enesekindel ? või kuidas ma kõnniks või et näed , kui ma lähen praegu näed selle kliendiga siin rääkima või ma lähen praegu selle sõbra või nagu mingi vanemaga kellegiga lähen rääkima , onju . kuidas ma nendega räägiks , kui ma oleksin enesekindel ? ja siis sa võib-olla teed mingi väikse asja teistmoodi . teed natukene , ma ei tea , võib-olla seisad natukene sirgemalt või võib-olla natuke räägid natuke julgemalt , võib-olla väljendab mingit ideed , mida sa võib-olla varem ei oleks julgenud väljendada . ja siis sa vaatad , et oh, wow, päris äge , sest et sinna tuli tõenäoliselt tuleb mingisugune äge vastus ka, mingi äge peegeldus tuleb vastu. Ja väljaspoolt ja siis vaatad , et oo , näed , ma saan seda ka olla . et eks siis ta on nagu selline , ta on selline trikitamise mäng veidi iseendaga ja ta on täiega , et see muutuste mäng on veidi selline , noh , tahaks öelda selline iseendale valetamise mäng natukene algul . sest et noh , et see , kui sa oled lihtsalt see , kes sa oled , kui sa võtad selle koha vastu , siis sa oled see , mis su alateadvus ütleb , et sa oled  ja see on 90-95% sinust , see on sinu kõik olemasolevad vanad mustrid ja nagu mõttemustrid , käitumismustrid , tundemustrid . kogu kompott lihtsalt . kogu kompott jah , ja kui sa ütled , kui sa hakkad sinna panema nagu väikeste sammude kaupa nagu seda mingit pilti nagu millestki muust , siis see on see , mis hakkab looma uut  jah , et lihtsalt tahame tihti liiga kiireid nagu , no et kui kohe midagi mind muutust ei näe , et no ma ei ole kohe hommikul ärk üles enam , et noh , full enesekindlusega , siis noh  siis tundub , et aed proovisin , aga ei töötanud . jah . no ja siis nagu noh , nüüd teadlik osa sinust võtaks selle hetkel , et aa , okei , see on see kannatamatu saavutaja minus . see on see kannatamatu saavutaja minus , kes tahaks nagu juba kohe tahaks kiiresti, hüpata kiiresti . okei , nagu see on tore , aga nagu võtame need teised ka , võtame nüüd selle IIS-i ja võtame nüüd selle , kes tahab nagu nautida seda protsessi ja võtame nüüd selle , kes ei taha seda muutust . meil on see ka kõigil see osa , mis ei taha seda muutust , on ju . võtame selle osa , kes on see skeptik , võtame selle skeptiku osa , kes skeptik ütleb endaga , et sina ei hakka kunagi enesekindlaks . sina ei saa enesekindlaks sellepärast , et las ma räägin sulle , miks sina ei saa enesekindlaks , on ju . et ja siis nagu vaatad oma need , nii kui sa hakkad mingit muutust looma , kõik need neli tulevad kohe eetrisse , noh , mõni rohkem , mõni vähem , on ju , aga nad tulevad kohe eetrisse . ja siis , mida rohkem sa teadvustad nende nagu erinevaid storyline'e ja mida nad ütlevad ja kuidas nad sinuga suhtlevad , siis seda paremini saad nende vahel nagu navigeerida . ikka , kui ta ikka räägib siin tarka juttu meil saates  igaüks peab ise veidi nagu oma pusle kokku panema , et ma nagu väga . nüüd on , okei , nüüd läksid juba kuskil ära , igaüks peab hakkama ikka siin mingi ise oma asju tegema . juba oli päris tore . juba Kaido ütles juba vastused inimestele ette . nüüd läks juba keeruliseks , mingi pusle , värgid , särgid . pusle ja ei pea ise midagi tegema , lihtsalt . kuule , mida Kaido räägib . laesed alla ja siis , aga kas nii saaks või ? täiega saab  ehk siis võib täiega ja see on ka see , see on kusjuures üks oskuseid , mis on inimestel minu arust kaduma läinud , mis meil on tegelikult lapsena hästi tugevalt olemas , on ju . ja lapsena on meil ta olemas sellepärast , me lihtsalt ei ole võimelised ise teadlikult oma elu veel looma . no siin kuni 12. eluaastani tegelikult lapsed ei ole nagu selle , need mõõdetakse seda ajuvõnke sagedustega , on ju , et lapsed ei ole selles beeta sageduses , kus nad on võimelised ise nagu teadlikult oma elu looma , vaid nad on seal madalamates alfa , teeta ja delta sagedustes , mis on põhimõtteliselt ehk siis nagu lapsed väiksena tegelikult , no ütleme kõige rohkem kuni 6. eluaastani , aga ütleme tegelikult kuni 12. eluaastani , nad on hästi sellises vastuvõtlikus olekus , nad on niimoodi , et nad ei vaidle väga vastu sellele , mis selles ruumis nagu toimub ja nad lihtsalt nagu laevad , download ivad endasse nagu sisse , eks . ja mingis mõttes nagu noh , ma olen käinud päris paljudes nagu nendes üritustel ja nagu mingites ringides niimoodi , et nagu ma lihtsalt lähen sinna ja ma näen , et kuidas ma , üks mu taotlused sellega , ma võib-olla isegi ei saa lõpuni aru kõigest sellest , mida see räägib , aga ma tean , et nagu , et okei , et see tüüp nagu ta , noh , see inimene , kes seal on , ta räägib head asja ja ta räägib seda hästi ja ma näen , et ma tahaks mingit osa sellest nagu endasse . ja siis , mis ma nagu nii-öelda teen , on see , et ma , no mingis mõttes nagu ma kukutan , ma nagu lasen oma selle teadlikkuse veidi nagu kokku või ma lasen nagu tal kukkuda nagu madalamasse sagedusse või rahulikumasse , ma ütlen talle , et kuule , et ära sa ketra praegu nii palju . et tee siia sellesse ketramisse või sellesse mölisemisse natukene ruumi ja sa lihtsalt ole . ja lihtsalt ole nagu nii vaikuses ja nii olemises , kui sa saad ja lihtsalt download'i , lihtsalt lae alla .
lihtsalt lae alla seda, mis ta räägib. Sa ei pea sinnes kõikidest sõnadest aru saama. See piisab. Näiteks üks äge koht, kus seda ka teha, on igasugused head kontsertid, kui on nagu mingisugused head kontsertid, kus on nagu noh, see on hea muusika, ma ei tea. Et see Mari perekonnimi ja laulja. Poginen. Endine, nüüd Jürjend. Ja. Mari Jürjend. Ja. Et tema laulud näiteks on ju. Väga, väga head, väga sügavad laulud kõik on. Et sa lased... sa lased ennast lihtsalt nagu lähed sinna olemisse ja sa lihtsalt lubad endale sellele nagu mõjuda ja siis see nagu puhastab sind ja ta häälestub sind nagu millelegi, eks. Igasugused sellised mingid mantrad või mingid laused ja miks mitte kusjuures nagu nendele kannatamatutele saavutajatele olen ühte asja, mida ma olen nagu soovitanud on see, et nagu võiks ise endale teha oma motivatsiooni teksti, sest et võtta nagu need tugevad teed on nagu noh, ainus, keda nad tegelikult lõppkokkuvõttes usaldavad on ise ennast. Täpselt. Eks siis nagu keda neil oleks vaja, tegelikult nendele ei ole vaja väga kuulata väga palju teisi. Nad võivad kuulata teisi ka, aga nagu see keegi teine peab olema väga kõrge kvaliteediga, et nad oleks üldse valmis neid kuulema. Aga nad on valmis kuulama ise ennast. Ja eks siis nagu või vahepeal näiteks sa oled nagu mingis hullult teas, mingid full power nagu vibes on ja kus sa tunned, et oh nii nagu elu ma täega rockin siin on ja siis pane oma TikTok on käima ja tee endale väike mingisugune 10-15 minutin on boost up nagu audio ja siis järgmisel hetkel, kui sa mingil hetkel oled nagu omadega kuskil augus on ja siis lihtsalt lükka käima ja siis kuula iseennast. Väga hea mõte. Et iseennast seal, sest et seal on sellele kuulamisel on iseenda kuulamisel on meil alateadusel kõige vähem vaata alateadus on raske seda blokkida, sest et alateadus saab aru, et aga seal on ju mina. siis tal on nagu raske seal. Et isegi kui ta nagu mingis mõttes nagu võitleb nagu nende mingite ideede vastu või noh, mingis osas, aga tal on ikkagi see, et ei noh, aga seal on mina. Noh, see on mina ise nagu. Ja siis ta selle võrra nagu, noh, versus, et keegi ütleb, et kuule, tee üks väike samm korraga, et it's okay, it's gonna be okay. On ju. Kui sa kuulad seda kedagi võõrast inimest seda ütlemas, ja seda on, noh, mida sa aga teab väikestest sammudest, nagu, et noh, mul ei ole siin mingid väiksed samme, mul on näid siin suured hüppe praegu võimalik teha, nii. Aga kui sa kuulad ise ennast ütlemas, et kuule kaits, nagu, tege ka, it's okay, väike samm korraga. Ja seda on, nii hea mõte. Nagu nii geniaalne. no, ja siis, et eks siis sõnumi kandja on nagu hästi, hästi oluline, kes seda toob, et sul peab olema see usaldus selle sõnumi kandja suhtes. Ja noh, keda me siis ikka kõige rohkem usaldame, kui mitte iseennast. Iseennast, jah. Ja, no, ütleme mõned inimesed, no, aga see on erinevatel tüüpidel, on see erinev näiteks, nagu ongi noh, näiteks nendel S-idel ja C-del on ju, S-idel ja C-del on just vastu pidi. Nemad ei usalda ennast. Eks kui nemad teeksid, teevad endale oma selle motivatsiooni audio, siis nemad on, et kuule, mida sa aga tead nagu. Sa ju ei tea, kuidas elu käib, vaata nagu mis, nagu vaata, kuidas sul on neid. Nemad on pigem oma enda suhtes skeptiline, nemad pigem usaldavad väljapoolt. Eks siis ongi, et teed ja iid, nemad pigem usaldavad ise ennast. Ise enda juhatust, nendel on sellega nagu parem kontakt. Aga SDLC-del on just vaja kedagi, kes nagu väljapoolt tuleks ütleks neile. Sest nad ise ei suuda ennast ära motiveerida, ise ei suuda enda selleks teha kuule, one step at a time. Aga kõigi teine tuleb, ütleb, et kuule, one step at a time, siis ütleb, okei. Et see on jah, see on jälle huvitav. Huvitavad erinevused erinevate isiksuse tüüpide vahel. Taas kord Kaido tuleb ja on avastanud oma uue märkmiku lehe. See on taas midagi uut. Taas midagi uut siin minu imelises märkmikus. Väga äge on see, kuidas ise ka kogu aeg nagu lood sinna juurde. Kid uusi seoseid konstantselt kite erinevate teemadega, et kuidas see nagu siis resoneerub selle diskikonseptsiooniga, kuidas me saame nagu juurde tuua ja... Ta aitab nagu luua kogu aeg nagu seda idee on terviklikkus, ta idee on tasakaalustamine, et pidevalt nagu tuletab meelde seda, et kõik on kogu liikumises, kõik on kogu muutuses, et me teame seda. Noh, Erki Kaikonen oli ka juttu sellest, et ainus kindel asi siin elus on nagu muutus on ja siis samal ajal ma, noh, mis ta ütles ka, et me oleme ühiskondlikult, me oleme nagu loonud, sest püsivusest oleme loonud just kui mingisuguse püha lehma või et on niimoodi, et noh, kui sa ikkagi tahad edukas olla, siis see edu võrdub püsivus. Et siis pead ikkagi püsima ja siis pead ikka asjadest nagu kramplikult kinni hoidma. Täna on küll see, jah. Versus nagu see, et kui
kui me tegelikult, kui me ostame ära selle idee, et noh, kõik tegelikult koob muutub elu, nagu ainus kindel asi elus on muutus, siis tegelikult noh, see tegelikult ei päde, püsivus ei päde, sellepärast, et nagu kõik muutub. Ehk siis tema sõnastus oligi, et kohanemisvõime on nagu see, mis on nagu pigem edualus. Et see, kuidas sa nagu nende muutustega võidab, nii-öelda võidab see, kes kiiremini kohaneb, kes kiiremini nagu haarab selle, mis toimub. Ja, no, ja suures maailmas, et niimoodi ärimaailmas me ju kõik ammu teame juba seda nagu, et, no, et kui me vaatame ärimaailmas edukaid ettevõtted on need, kes kohanevad kiiremini. Kellel on raskem, raskem on nende, kes istuvad oma vanas nagu lõputult kinni ja loodavad, et good old days tulevad tagasi, et 90 tulevad tagasi või enne kriisi olev aeg tuleb tagasi või 2000, ma ei tea, mis iganes tuleb tagasi. Ja siis mingil hetkel nad avastavad, et kuule, et nagu 2023 on siin ja nagu väga ei tule nagu 2006 tagasi. Et just, et kuidas nagu selle, et pigem on nagu just see kohanemisvõime on siis see, mis viib meid edasi ja mis toetab meid siin. Ja praegu, ütleme siin viimase paarikümne aastaga on lihtsalt see tempo on veel hullemini kiiremaks nagu läinud, et siin ikka iga mõne aastaga jälle keerab veidi mingid asjad pea peale, 10 aastaga kindlasti. Et kui me siin üritaks praegu mõistatada, et mis siin järgmise 10 aasta jooksul juhtuma hakkab, siis me ei suudaks elu sees nagu praegu välja mõelda kõike, mis järgmise 10 aasta jooksul hakkab nagu juhtuma. Aga me saame ennast avada nendele võimalustele, mis ennast loovad. Me saame avada ennast sellele, et okei, nagu aga noh, 2023, bring it on. Nagu, et mis sul mulle siin varuks on. Ne? Ja avada ennast nagu sellele, läbi selle vaatanurga, et noh, ma võtan selle vastu on ju ja nagu mängingi selle kohanemisvõimega, et no nii, jälgin nagu oma need erinevaid elemente on ju, järgin seda nagu oma seda kannatamatust, järgin oma seda elu nautimise poolt, järgin seda poolt nagu, kes ei taha, et mingid asjad muutuvad, järgin seda poolt, kes on nagu skeptiline ja kahtleb asjades ja mängin nendega ja siis liigun terviklikult edasi nagu kogu selles mängus. Ja ümbritsen ennast see juures ägedate inimestega, et seal Patreoni saate lõpus meil ka nagu ta tuli üles nagu see, et üks osa kogu sellest mängust on inimesed, teised inimesed. Ja ühes teises Patreoni osas me rääkisime üli pikalt sellest, et leia oma see veidrikest, veidrikest käng. Ja, et need inimesed, kes on sul ümber ja kellega koos saab nagu seda kõike teha, sest et see... Et kui sa tahad neid asju ellu viia või tahad neid muutused ellu viia, siis seal on seda on väga keeruline teha, kui su füüsiline keskkond ja teistest inimestest keskkond seda sinu ümber ei toeta. Ja, aga Kaido, mis on sinu mõtted aastal 2023 või mõned taotlused, et mida sina oled siis loomas enda ellu sellel aastal? Kusjuures see oli ka üks asi, mis siin viimase kuu jooksul tuli üles ja ütleme, tegelikult nagu tuli lihtsalt meelde, tuleb see, et tegelikult nagu no, elu loomine käib tegelikult, ütleme niimoodi, et praegu mina näen enda elu puhul pigem niimoodi kuski pool aastat kuni aasta aega ette. Et tegelikult teeks siis see, mis ennast nagu näiteks praegu hakkab lahti kerima, on see, mille ma olen saatnud nagu taotlustena üles siin pool aastat tagasi kuskil. Eks siis see, mida sa nagu siin eelmise suvel nagu kogesid, see on see, mis hakkab praegu lahti kerima ja see, mille peale sa siin eelmise aasta lõpus mõtlesid, see on see, milleni sa jõuab kuskile selle aasta suveks või selle aasta lõpuks. Nii. Et nagu et sellel ja see... Viitab sellele, et universumis on see idanemise seadus, et idanemise seadus ütleb seda, et, nagu, et kui sa viskad mingid mõtted ja mingid asjad üles, siis see võtab aega, et see füüsilises maailmas nagu realiseeruks ja kasvaks. Eks siis kui ma vaatan, nagu mida mina olen nagu kasvama pannud siin viimase poole aasta jooksul, või ütleme siis nagu poole aastat tagasi nagu suvel, et see oli nagu hästi tugevalt nagu selline avardumine ja kasvamine nagu selle koha peal, et ka, et just, et tulla kogu oma selle diski teemaga avaramalt ja laiemalt inimeste ette. Ja ta on nagu täega selliste erinevates elementides juba nagu ennast näidanud ja mul on tekinud väga palju erinevaid selliseid ägedaid koostöövõimalusi ja projektide võimalusi, kuni selleni välja, et ma pean hakkama vahepeal vaatama nagu, et okay, mida ma võtan, mida ma ei võta, et millega ma saan nagu kaasa minna. Aga ma näen, et see maailm, see diski maailm, mis mul tegelikult väga palju aastaid püsis suht selline ühtsel tasemel, et nagu väga ei avardunud, vaid et oli nagu seal see, et vahepeal tegin coachinguid, vahepeal tegin koolitusi ja suht sarnaselt, siis praegu sinna tekib järjest rohkem sest varieeruvust juurde. Eks siis ma näen, et ja noh, kas nagu sinuga need podcastid siin praegu on, et või võta ükskõik milline podcast jälle mingi järgmine vaatanurk sellele kogu diski teemale. Ja see ei ole midagi, mis oleks mul kogu aeg olnud.
see on midagi , mis on praegu nagu tegelikult viimase poole aastaga lahti kerinud ja ma näen , et ta on veel lahti kerimas . Ja ma näen , et kuidas nagu see välismaailm ka nagu vastab sellele , et mul küsitakse ka väljapoolt klientidel nagu küsitakse erineval vaatenurkade , et . noh , ongi , et siin just paar nädalat tagasi käisingi rääkimas nagu näiteks samas diski tervise teema , et noh , et kuidas nagu vaadata ja seal oli just meestega seoses , et on ju , et kuidas vaadata meeste tervisele läbi diski prisma nagu otsa , et noh , et mis on need  mingid haigused , mis käivad erinevate diskitüüpidega nagu kaasas ja jällegi nagu harutame selle lahti ja kõigil on jälle nagu veidi karp lahti , et oh, vau , et noh , tegelikult ka ja nii ongi , on ju . lihtsalt istuvad , kõik istuvad samamoodi nagu sina mul seal salvestusel on ju , kõik istuvad ja sa ütled , et jah , nii ongi , on ju . ja siis ise vaatan , et oh, vau , noh , nii äge ja ma kaifin seda , neid peegeldusi , mis sealt tulevad . ehk siis mul on selline lahti kerimise avardumise ootused praegu ja ma näen , et mul pigem nagu tajun rohkem nagu sellist järgmist poolt aastat , päris aasta lõpuni ma veel ei taju , et ma veel , mulle tundub , et see aasta lõpp võib veel täiega nagu üllatada veidi nagu veel mingisuguse next thing'iga . aga et praegu sellise järgmise poole aasta jooksul mulle tundub , et see on selline , jätkub selline mõnus lahti kerimine ja uute võimaluste ja uute vaatenurkade avardumine . Vau , ei noh . Nothing really special . jah , selline . kõik rullub . kõik rullub lahti , jah . väga äge . ja nii suur osa on nagu selles olnud sinuga koostöös ja selles , nendes podcast'ides salvestuses , aga justkui see , et kõik need mõtted , mis saavad siin räägitud , et justkui tundub , et noh , me räägime siin mingit asja , mis on noh , mingil moel ju ette mõeldud , on ju . aga tegelikult nagu seal on mega suur vahe , et kas ma olen neid seoseid näinud ennem ka ja nagu ma olen mingil tajutasandil nagu kogenud või ise neid nagu läbi elanud . või kui ma nüüd niimoodi ära räägin välja sulle siin nagu mingis saates ja me reaalselt nagu salvestame selle ja siis nagu sellel hetkel nagu it's there , siis ta nagu , ma näen , kuidas need asjad muutuvad nii palju rohkem nagu pärisemaks ja nagu materiaalses maailmas nagu käegakatsutavamaks . ja see on nagu nii äge , aitäh sulle täiega selle eest , täiega tänulik nagu kogu selle Täitsa Pekkis tiimile ja noh , kogu meie tiimile siis nagu põhimõtteliselt nagu kogu selle loomise eest , et näen , kuidas nagu siin ta loob nagu tervikuna nii individuaalselt meile igalühele kui ka siis tervikuna meie tiimile . This is only the beginning . sulle ka ei tule , see on alles algus . põhimõtteliselt on alles algus . ja pole midagi teinud ka enam . ja kusjuures mulle meeldib see mõte sellest terve elu , mul on kuidagi terve elu suhtes , mulle meeldib nagu see tunne , et mulle meeldib nagu praegu kogeda seda , et ma olen täna nagu 42 ja mul on täpselt see tunne , et see on alles algus , see on nagu lihtsalt , see on lihtsalt nagu alles see algus . nagu see tunne , nagu, jaa . ja nagu ma saan aru , et see on tegelikult , see on lihtsalt mingi tunne on ju ja ma saan aru , et ma võin selle tunde endaga kaasa võtta terveks ülejäänud eluks . et noh , et see ei ole seotud tegelikult see mingi vanusega , see ei jää siin enne kahte maha , et siin oli algus on ju ja nüüd hakkas pihta on ju ja siis on nagu algus läinud , eks . vaid mul ongi , ma saan ka aru , et see on nagu mingis mõttes selline eluviis ja ma näen , et see on nagu mingi selline uskumus , mis mulle meeldib . mulle meeldib , et mul on mingi selline uskumus , et nagu , et lihtsalt ongi , et it's just the beginning , et see on lihtsalt alles algus , kõik on alles algus  ja et justkui nagu see kõik on olnud , kõik varasem olnud selline ettevalmistus , et see nagu kõik see justkui nagu pagana palju kõike , mida on tehtud , on ju . ja siis , aga see on alles algus , see on ettevalmistus . ja siis , järgmise hetkest teed järgmise taseme asjad ära ja siis sa saad aru , et see oli ettevalmistus selleks järgmiseks alguseks ja siis sealt tuleb jälle järgmine . mega . nii et siinkohal Kaido , kusjuures ennem sirvis siin neid meie Million Mindseti erinevaid raamatuid siin päris pingsalt ma vaatasin . kas sul jäi midagi silma ka siit ? meil on siin Kuidas peaaegu kõigest läbi kukkununa ikkagi suurelt võita . ma hakkasin seda raamatut kusjuures lugema . Kuidas saada asjad tehtud ? Miks naistel tuleb loobuda kõige tegemisest , et kõike saavutada ? How to get shit done siis just naistele . Teadlik mees on meil siin . Praktiline teejuht 12 nüüdisaegse meheliku omaduse arendamiseks . Ai Robert Igeri see elu vägevaim seiklus Walt Disney Company's on tõesti mega raamat , I love it . Ma selle tagant ei jõudnud isegi veel vaadata , et ma korra skännin seda ka . Skänni seda ka ja siis million.ee saad siis ka endale soetada tõesti nagu mega ägedaid enesearengu raamatuid ja koodiga Täitsa Pekkis saad ka siis 10% soodukat . et tõesti aitäh , Million Mindset , et jätkuvalt teete seda tööd ja toote nii head
välismaist tõlgite . Mille mindset'ile . jaa , aga ühesõnaga täna saab Kaido siis kingituseks raamatu endale valida . tead , ma võtan selle teadliku mehe selle , sest et ma kõnetas , John Gray on nagu täiega äge tüüp ikkagi jätkuvalt . et ta on oma see , ma lasin siin ennem nendest sisukorrast ka nagu , ühesõnaga , et kokkuvõte oli nagu hea . aga et mis mulle nagu meeldib tema selle nagu selle kokkuvõtte puhul , mis ta siin ka oli , et mulle tundub , et ta vaatab hästi terviklikult nagu seda . noh , kui see esimene lause on see , et teadlik mees ei ole supermees . noh , kas mäletad meie podcast'i pealkirja kunagi , mis me esimesena tegime sa ei pea olema superinimene ja kõike tegema . sa ei pea olema superinimene ja kõike tegema , siis mul on nagu , et kuidagi see kõlab nagu , see kõlab nagu , kuidagi resoneerub nagu minu lause , et ja ma arvan , et ma vist nagu rohkem mind kõnetab selle raamatu puhul isegi nagu see , et ma täiega liigun nagu selles suunas , et ka ise oma mõtteid nagu jõuda ühel hetkel nagu raamatu kante vahel panna . ja siis ma näen , et kui ma nagu loen nagu selliseid , kui ma nagu sirvisin , vaatasin seda , siis ma nagu täiega tundsin , et okei , et see võiks olla midagi sellist , mida ma võiks ise ka nagu kirja panna . ja noh , mingil moel , läbi oma vaatenurga on ju . ja siis kuidagi , et ehk siis selle , see on see , mis seda nagu selles nagu praegu kõnetab . aga ava ka siis see raamat mingist kohast ja vaatame . vaatame , mis siit praegu nagu välja tuleb . ja pealkiri on , või see teema pealkiri on siis see tegelikult , mida me kasutasime , millest me rääkisime Patreoni salvestuses , oli see , et ta muundab oma viha väekaks juhtimiseks . Lihtsalt me kasutasime , ma arvan , siis sama lause lihtsalt ehitust . ehk siis , et kuidas oma viha nagu luua põhimõtteliselt . see oli just meie Patreoni teema paar tundi tagasi , I love it . Et ehk siis , et ongi , et kuidas ehk vihast teadlikuks , ongi vihast teadlikuks saamine ja selle tunnetamine ja selle , kuidas seda välja elada teadlikult ja selle abil luua . ehk siis kuidas väekalt nagu juhtida oma viha abiga , et kui mina olin ikka väga-väga kaua aastaid ka kõndisin sellest viha emotsioonist laia kaarega mööda , siis mul oli niimoodi , et ei, et siin te võite küll rääkida , et kõik emotsioonid on ilusad ja toredad , aga nagu , et viha ikkagi ei ole ilus ja tore emotsioon . et siis mingi hetk tänu siis küll Abrahami kanalustele ma hakkasin nagu kontakti saama sellega veidi , et okei, et võib-olla see , et seal tema räägib selle emotsioonide skaalast ja nagu võime selle järgmine kord teemaks võtta . aga et ühesõnaga , et kuidas nagu erinevaid emotsioone nagu läbi , kuidas erinevatele emotsioonidele ligi saada ja kuidas seal ei saa emotsioonidest , ei saa üle hüpata  siis tema ütles ka , et noh , et sa ei saa sellest , kui sul see viha emotsioon on sul olemas , et sa ei saa sellest nagu üle hüpata , sa ei saa sellest mööda minna . siis ma ikkagi üritasin mõnda aega teha nägu , tegin nagu la-la-la , et ma tahaks ikkagi hüpata kohe sinna rõõmu ja tänulikkusesse ja armastusse ja tahakski nagu , et aga nagu , et ma saan aru , et seal on nagu kuskil on see mingi miinus , nagu et ma tahaks sellest vihast nagu mööda minna niimoodi . ja siis ma nagu tükk aega ei saanud sellest aru , et kuidas sellega toimimine käib , aga just , et õppisingi , kuidas seda nagu seda viha energiat siis juhtima . et ühesõnaga ma saan aru , et John Gray räägib ka sellest , nii et hea meelega loen tema sõnastusi ka selle kohta . jah , nii et miljon.ee . miljon.ee . võite shoppama minna . saate võib-olla sama targaks kui Kaido . noh , maybe  10 aastat , 20 aastat hiljem . kusjuures just ühel vestlusel oli nagu juttu sellest , et nagu , et mis tarkus tegelikult on , see tarkus on tegelikult see , et tegelikult tarkus ei ole see , et sul on asjad meeles või et sa oled nagu tark . tarkus on nagu see , et sa avad ennast nii-öelda mingis mõttes nagu sellele universaalsele infoallikule , kus on tegelikult kogu info olemas . ja kõige naljakam asi , et me rääkisime ka sellest just Patreoni saates . ma rääkisin sellest just Patreoni , et sa saad seal nagu , et tegelikult on kõik , kogu info on tegelikult kogu aeg kättesaadav kõigile . Patreonis . ja Patreonis on olemas . kogu info sinu jaoks on . tule , ehk siis põhimõtteliselt nagu kui noh , selle saate jooksul veel ei ole olnud ilmselge meie kutse , siis ma tahaksin siinkohal öelda , et palun tule Patreoni . ja leia sealt La Familia paketti ja siis tule hängi meiega koos seal ja räägi meiega kaasa , mõtle meiega kaasa , et ka vaatame selle La Familia seal rohkem enda jaoks ja teie jaoks ka käima tõmmata . täiega , nii et aitäh sulle kuulamast ja aitäh , Kaido , ja näeme varsti . tšau .